Right. Tikulandeni nonse ku uthenga wathu wa lero. So tinofuna kulengeza kwa aliyense unena kuti message yachiliwa timakhala nayo Saturday mammawa ena uliwonse kumana wapati sintha format. Message yayiziyamba 7 mpaka na 8 Saturday ina iliyonse komanso lachitatu kwambira wiki tikuyamba Wednesday. Lachitatu tizikhala nayo message isejiwa kwambira 7 mpaka na 8 pm. So lachitatu same link, tiziza link yomwe. So lachitatu ina iliyonse pazikhala ndithu uthenga umene tizipereka. Alright, so tikambirana zimene zokumapeto. Alright, so tiyesa ngati zizitheka ndito continue, but ineyo Wednesday ndizikhala kuti no ndili panopa kuchita nawo ndithu maphunziro. Right, so kwa lero nanena kuti ndizapanga phunziro lotchedwa ana aneneri ndi mboni ziwiri. Right, so mutsiku lali likhala ndi phunziro lina limene litapanga highlight nkhani imene ya ana aneneri, sons of the prophets. Okay, so pachifukwa cha ubwino wokuti tinapasida ife mwayi woti thawirana pa dzina la Mulungu, tipemphere kuti atisogoze mapadera. Tipemphere. Ambuye tifuna kuthokoza mapadera ife achisomo chonse chimene mwatipasa mwa Yesu Khristu. Mwatipangisa ife tikakhale ana anu Ambuye. Tionani tili kagulu kochepa koma tiuza ana tulipo ambiri amene ali obisika, amene sindingathe kuwadziwa, amene akukusakasakani inuyo, osakasaka gulu ayi koma akasake inu. Ife pamodzi ndi onse pemphani mukathe kutidalitsa ife pamene tili pa dziko lino lapansi, ndikuti suntha ife chifupifupi ndi inu, titikaoneni nokha ndi kufunani nokha. Muzina Yesu Khristu pemphera, amen. Amen. So tikupanga ana aneneri, sons of the prophets, right? So ili ndi phunziro limene ndikafuna kulipanga ndikale komano china chake chimandilepheresa kuti ndisaipange. So ndachimvetsetsa chinthu chake kuti why sinayipange mwachangu. So timafuna tione chinthu choyambirira tisanamvetsetse kuti tikamakamba za son of the prophet tikukamba za chani, right? So tiona nato no ana aneneri akhala kufunikira kwambiri makamaka ndi ulipita mapita nthawi. Okay, ndimafuna nena chinthu ichi ndi chifukwa chani niyo maona kuti Mulungu anapereka mphatso ya uneneri, because kwa leroli of course ndinayipanga phunziroli kale komano apa ndikuyipanganso mwatsopano mwa njira yatsopano. Mukakaona ku channel yathu ya SL Studies inapereka mphatso ya uneneri, right? Pali session imene yotchedwa mphatso ya uneneri. So imeneyo ndi phunziro ndithu lapadera imene tinapanga mbuyomo, imene imapanga highlight nkhani yakulu ya uneneri. So timaona kuti no mmene munthu anachimwa, okay, panali ndithu kusalumikizana pakati pa munthu ndi Mulungu, right? So uchimo unabwesa kulekana kumene kuko. Okay, so pachifukwa uchimo unabwesa kulekana pakati pa mzimu wa Mulungu ndi munthu, Mulungu anagwiritsa ntchito aneneri kuti akayankhulane ndi ndani? Ndi anthu. Okay, imene ndi chifukwa chake kunali mphatso ya uneneri, pachifukwa kuti anthu gulu lambiri la anthu sinali ndi ubale wabwino ndi Mulungu. So Mulungu amagwiritsa ntchito aneneri kuyankhula ndi anthu, right? Ubale unanso kunali chifukwa yani fani mzimu wa Mulungu ndi wa munthu unalekana, right? Chifukwa ya tchimo limene anachita Adamu, tonse tikubadwa olekana ndani? Ndi Mulungu. Alright, mutiwerengere pa Exodus chapter 10 verse yake ya 10 ndi 12. Ndipo Mose anati kwa Yehova, mverani Ambuye, ine ndi munthu wosowa ponena, kapena dzulo, kapena kale, kapena chilankhulire inu ndi kapolo wanu, pakuti ndine wamkamwa molemera ndi walilime lolemera. Ndipo tsopano muka, ndipo ine ndidzakhala mkamwa mwako ndikukuphunzitsa chomwe ulankhule. Mukuone apapa Mulungu akuti akhala ndi kamwa la ndati la Mose. Muchive chali kuno bwino, I will be with thy mouth. So Mulungu akumuza Mose tino ndikhala ndi kamwa mwako. Mukaona bwino pachiyambi even kumwamba Ezekiel 28 verse 18,
akamba zoti Lucifer anayipha malo ake opatulika, muchizungu amati you have defiled their sanctuaries. Okay, tikaona Ezekiel chapter 28 verse 15-16 kuti unali wolungama chilengedere iwe, unazida mwachina ndikamona angelo analengedwa ngati kachiswa chanu wa mzimu woyera, anali angwiro chilengedere iwe ifanizo mwa Mulungu amakhala mwa iwo. Ifenso kudzera mwa Adamu, right, tinalengedwanso angwiro mwanjira yoti mzimu wa Mulungu amakhala mwa ndani? Mwa ife. Okay, pachiyambi tchimo lisanabwere, mwanifati tchimo labwera mzimu wa Mulungu ndi wa munthu zalekana. Okay, so pa chifukwa cha tchimo Mulungu sangakhalenso mwa ndani? Mwa munthu. Chifukwa tino chivuto cha tchimo chimenechi chasokoneza ndani? Connection yapakati pa mzimu wa Mulungu ndi ndani? Ndi wa munthu. Ndi apapa kuyambira chipangano chakale Mulungu samakhala mwa ndani? Mwa anthu. Mukuona apapa mneneri uyu yakuti Mose akumwita naye Mulungu akuti ndidzakhala ndi yani? Ndi kamwa lako. Mwanjira ena zonse zimene atiziyankhule Mose zikhala wampasa ndi nani? Ndi Mulungu. This is why timapeza nawo kuti Mose anayankhulana ndi ngelo uja amene anamwitsa chitsamba chonyeka physically, ndikumuyankhula ndikumpasa mawu physically, right? So tionanso nawo aneneri ambiri amapeza maloto, masomphenya kapena amva mawu a Mulungu. Ndi chimenechi chimene amapereka kwa ndani? Kwa anthu. So Mulungu amatha panga take over malingaliro awo, kapena Mulungu amatha kuudzira nzeru zawo, kapena kwauzira mu pakamwa pawo, ngati Samson mzimu woyera akabwera pa iye umakhala ndi zimphamvu ndi zina zotero, right? So tionana kuti pamene Mulungu amapanga deal ndi anthu achipangano chakale amachita ndi mzimu wa Mulungu unali pa iye. Sinza tino mzimu wa Mulungu sumakhala pa anthu aja the whole time. Mwankhala nthawi yoti muna mneneri afunika uzidire nzeru, kapena mzimu wa Mulungu ukhale pakamwa pake ndi zina zotero, muona? So kuyitanidwa kwa Mose kuna kuti Mose ndi amene akukhala pakati pa Mulungu ndi anthu. Mulungu azimpasa iye chochita, iye azauza ndani? Ana a Israel, right? So tuzati Mose anakana anatanga mamanga mwakuti. Okay, ndimuone pa verse 14-15 akuti chani? Verse 14-15. Verse 14. Pamenepo mkwiyo wa Yehova unamuyikira Mose, ndipo anati, nanga Aaroni Mlevi m'bale wako si alipo kodi? Ndidziwa kuti kulankhula alankhula, ndipo taona atuluka kudzakomana ndi iwe, ndipo pakuona iwe adzakondwera mtima mwake. 15. Ndipo ukalankhula naye ndikumupangira mawu, ndipo ine ndidzakhala mkamwa mwako ndi mkamwa mwake, ndipo ndidzakuphunzitsani inu chimene mukachite. Muona? So apa pamene timamba verse awo nawo anthu achipangano chakale amakhala nawo kuti amauziridwa. Aneneriwo kuna mphatso ya uneneri yofunika kwambiri. Tikaona pa Amos 3:7 atuno izera Amos 3:7 ngati ndula kusa mundikonza amanena kuti Mulungu sachita kanthu kufikira ataudzira atumiki ake ndani? Aneneri. Ataulula chinsinsi chake kwa ndani? Kwa atumiki ake aneneri. So umo ndimene Mulungu amayendera. Kuna aneneri amakhala ofunikira kwambiri. Ukakhale iwe kufuna chinthu chokuti Mulungu achite umafunika upite kwa ndani? Kwa aneneri. Okay, nene ndi amene amakuza chimene Mulungu akufuna atani achite. So tikuona kuti umu ndimene zinalili. Now Mulungu onanso mmene opanga nsalu zimene amafunika avale Aaroni, akuti Mulungu adakayika mzimu wake pa iwo. Muone pa Exodus 28 verse 3. Verse 3. Ndipo ulankhule ndi onse a mtima wasulo amene ndawadzaza ndi mzimu wasulo, kuti amsokere Aaroni zovala apatulidwe nazo, andichitire ine ntchito ya nsembe. Mukuona? Ati Mulungu ayika pa iwo mzimu, ati ndipo ulankhule anthu amene ane mtima waluso, right? Akuti awadzaza ndi chani? Ni mzimu. Mzimu wanji? Mzimu wachani? Waluso, right? So muchizungu anachisa moto wisdom. So Mulungu amafunika asadza anthu ndi luso. Chili ngaura akatire chani? Akabadeso masopano? Ayi. Kuti akasokere chani? Zovala. Mukuona? So anthu awa anazazidwa ndi mzimu ina
waluso mwanjira ina malingalirawo manja awo mwanjira ina alakakhala aluso muchitira monena kuti ntchitoyo sidakakhala ndi vuto lina lililonse. So tithaonana kuti muchipangano chakale mzimu wa mulungu sunali olumikizana ndi mzimu wandani wa munthu. Mwanjira ina anthu achipangano chakale sanali obadwa tsopano komano amakhala onena kuti iwo aneneri amakhala awuziridwa. Komanso pakakhale pala anthu ena kuti saneneri mzimu wa mulungu amabwera pa iwo ndikuwapasa aidha nzeru kapena kukhala ndi chani pakamwa pawo. Okay, kapena kuwapasa kuthekera kuti achite zinthu zina zimene pa iwo okha sadakathauzirani kudzifikira kukhala ngati munthu anali mtima aluso kale komano amafunika asoke zinthuzo zichita kufanana ndi mmene mukana mpasira ma dimensions nani Mose. Okay, so taona ndi pa Exodus 31 verse 1 to 3. Verse 1. Za misi yopanga ntchito iyi. Ndipo Yehova ananena ndi Mose ndikuti, taona ndayitana ndi kumutchula dzina lake Bazaleli, mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa fuko la Yuda. 3. Ndipo ndamudzaza ndi mzimu wa Mulungu, ndi luso, ndi nzeru, ndi chidziwitso, ndi ntchito zilizonse. Yeah, so uyu ndi mkulu wina amene anali mwana wa Uri, right, wa fuko la Yuda. So ati Mulungu atiwanzaza iye ndi mzimu wa Mulungu. Kodi kuzazidwa kwa iye ndi mzimu wa Mulungu umafunika uchite yani? Ati yani luso, nzeru, chidziwitso ndi ntchito zilizonse. Okay, so anthu amazazidwa ndi mzimu wa Mulungu kuti angokhala ndi nzeru zokwanira, akhale ndi kuthekera kuti kukwanira. Komano in terms of kuti anthu amakhala obadwa tsopano ayi, chifukwa mzimu wa Mulungu ndi wa munthu unayo usanalumikizane. Komano nzeru zimatha kupangira affected, masomphenya amatha kuchitika, right, maloto zina zonsezi. Okay, nde muone tikaona bwinobwino Mulungu tisalo tino Mose anali ngati mneneri amene anali wa chipangano chakale, right. Tikaona pa Exodus chapter 20 anthu ana Israeli anati amani Mulungu asadayankhulitse ife, Mulungu ayankhulitseni inuyo. Mulungu ayankhulitsani inuyo Amose muzatuza ifeyo. Muona? So umu ndimene aneneri amagwirira ntchito, right. Why is it anthu amachita mantha ndi Mulungu? Anthu samafuna kuyankhula ndi Mulungu chifukwa chani? Chifukwa kuti anthu anali kuti sodani sobadwa tsopano. So aneneri amakhala ndi malingaliro andani a Mulungu, right, amakhala awuziridwa pa nthawi imeneyo. Okay, andi chimene ataneneri chimakhala akunena ndi ndani? Akunena ndi Yehova. Nikona pamakhala that openness, right, and zinthu zake zimakhala ngati zozizisa aidha ngera muzaneneri yochitika kapena ndi chifukwa chake timatha kuona kuti muchipangano chakale nthawi zambiri angelo ndi amene amabwera kukumana ndi munthu. Angelo amuza Manoa uzakhala ndi mwana mwamunthu, right. So anthu ambiri amafuna that experience, komano tikumvetsa kuti ma experience ambiri kuchipangano chakale amakhala physical chifukwa chani? Chifukwa Mulungu samakhala mwandani mwa munthu. Okay, so Mose ndi amene amayankhula ndi Mulungu face to face, kenako apita akawuza anthu chochitika. Okay, so anthu ambiri akamaona ma manifestations za kuchipangano chakale amafunisisa abwerere kuti kumene koko, komano tiona ndinophunzirira kamapita kumapeto tiona kuti ifeyo tili ndi chinthu china chapaderadera koposa somene analili anthu awawa. And era imeneyi inakhala ngati yadani yasuntha, ife tili mu era ina. So iyi ikhala ngati part 1. Okay, iyi ikhala ngati yani part 1, right. So Wednesday tikhala tikutambasula mfundo imeneyi mwina itha kukhala mwina part mpaka mapati 4 chifani nkhani ndi yayikulu kwambiri and nkhani yoti verses ndikuzamapo. Okay, tatoneni pamenepa Mose ali ndi anthu 70 amene wasankha kuti akakhale umuyimirira iye m'milandu ndi zina zotero. Chifukwa poyambirira amakhala pansi ndete anthu onse amene achita mavuto kapena mavuvu mu Israeli ndi akhala kuwaweruza iwo nkhani zawo, right. Ndi ankulaka father inu wake anamuzera akulu apa mulakwisa musankhe anthu oti tibawo tete ngono tikuno tazisamalira iwo zazikulu zazopasana inu. So zinachitika motero, anasankha ma 70 elders, anasankha ma officers, ma judge ndi zina zotero, right. So Mulungu anamuza Mose ndifuna ndenge mzimu umene uli pa iwe
ndapasa anthu 70 aja cholinga kuti azitha kuweruza anthu m'malamulo monga ngati iweyo somwanjirena mzimu kapena nzeru zimene Mulungu anapasa Mose kuzera mwa mzimu ake. Nzeru zimene zimafunika zikhalenso pandani pa anthu 70 amene wawo. Ndi muve imene Mulungu anayankhulira nkhani Numeri chapter 11 verse 16-17. Verse 16. Ndipo Yehova anati kwa Mose, undisonkhanitsire amuna 70 mwa akulu a Israeli, amene uwadziwa kuti ndiwo akulu a anthu ndi akapitawo awo, nubwere nawo ku chihema chokomanako kuti ayimeko pamodzi ndi iwe. Verse 17. Pamenepo ndidzatsitsa ndi kulankhula nawe komweko, ndipo ndidzatengako mzimu kuti ndipo ndidzatengako mzimu uli pa iwe ndi kuyika pa Yehova, adzakuthandiza kusenza katundu wa anthu awa kuti usasenze wekha. Mapana amenepe so mzimu umene unali pa Mose unali mzimu kuti athe kusenza katundu wa anthu mwanjirena amafunika azitha kuweruza anthu aja. Okay, so chimenechi nzeru imene Mulungu anayika pa Mose, Mulungu akuti mzimu umene ndayika pa iwe ndiyikaso ndani pa awawa. Mwanjirena ndi experience imene ili pa Mose ipezekanso ikusefika kwa ndani kwa anthu awawa. Mwanjirena mzimu wa Mulungu ufika pa iwo ndipo wakhala ndi kuthekera kumachita ndi milandu ndi maweruzo monga ngati Mose amachitira. So anthu 70 anabwera komana awiri zinakhala bwanji napezerani mgulu. So mmene Mulungu atsanulira anthu a mzimu wake. Okay, inati ngobwerera pang'ono apapa zonse zatino apapa tikaona tiona nawo ndiye kuti chigulu chachikuluchi chinayibera mzimu wa Mulungu. Okay, mzimu wa Mulungu uli pa Mose chifukwa Mulungu amayankhula Mose, right, in terms of nzeru zake mapanga inspire nzeru zake, right. So Mose amatha kuyankhula chomwe adayankhula pakamwa pake chochokera kwa ndani wa mzimu wa Mulungu amuza Aaron Mulungu sakhala naye. Aaron akamankhula kwa anthu aja kulandira yani mawu a ndani a Mulungu, right. Komano anthu a 70 alibe mzimu wa Mulungu chomwe yautiuza pa chimenechi. So Mulungu anthu asangira maudindo neto Mulungu afuna atenge mzimu umene uli wa Mose ayikeso pandani pa iwo mwanjitena alandire experience imene Mose walandira. Okay, so apapa to verse kagwiriside majana mene mzimu wa Mulungu magwirira ntchito pang'ono yani chakale. So muone anthu 70 abwera awiri ali kuti ali mugulu la anthu 70 abwera pa chihema cha Mulungu. Ndi muone zimene zinachitika Numeri chapter 11 verse 28-29. Verse 28. Ndipo Yoswa mwana wa Nuni mtumiki wa Mose kuyambira ubwana wake anayankha nati, Mose mfumu yanga aletseni. 29. Kwa Mose anati kwa iye, kodi uchita nsanje nawo chifukwa cha ine? Bwenzi anthu onse a Yehova atakhala aneneri. Bwenzi Yehova adawayikira mzimu wake. Mwaona menepe. So Mose anali kuvesesa mtima wa Mulungu. Chimene Mulungu akufuna apangire yani? Mulungu akufuna mzimu wake ndi mzimu wa Mulungu khaiba yani pa Mose. Kumano ichi ndi chipangano chakale chifukwa ya tchimo mzimu wa Mulungu na munthu sungakhale pa Mose. Anthuwa chifukwa ya tchimo la Adamu atichosa pamaso pa Mulungu watika mu gawo la Lucifer, right. So tingangotheka anthu achoke uku abwerere uku. No. Mulungu akufunika apange zinthu monga mwa plan yake ya chipulumutso. Lucifer atenga anthu apitisa kuko pafunika kuzera mwa munthu mmodzi Adamu watichosa pamaso pa Yehova nditipisa kwa ndani kwa Satana kumene kuli tchimo ndi imfa, right. Pafunika papezeke munthu mmodzi amene adatichoseso uku kwa tchimo ndi imfa kwa Satana ndikutibwezeresa kwa ndani kwa Mulungu, right. Tikuziwa munthu amene ndi Yesu. Komano apapa tikutha kuona cholinga cha Mulungu ati bwenzi Yehova atayika mzimu wake anthuwa ndipo anthu sadakakhala yani adakhala aneneri. Mwanjirena anthu amene amakhala ndi mzimu wa Mulungu amakhala anthu ndi ndani ndi aneneri.
aneneri ndi amene amakhala ndi Mzimu wa Mulungu mukuzera mwa njira yanji amatha Mzimu wa Mulungu abwera payo amatha ona masomphenya amatha kulota maloto komanso Mulungu amatha kuwauza mawu ake kuwayika mkamwa mwawo kapena Mulungu amatha kuwapasa nzeru zapaderadera kuzera mwa mzimu wake umu ndi mmene anthu achipangano chakale amakhalira ndi mzimu wa Mulungu osati ife tino mzimu wa Mulungu adzadza ndi nthawi ina iliyonse akupanga operate under inspiration ayi mwana so Mose akuzindika kuti mzimu wa Mulungu umakhala pa anthu amene ali aneneri mwanjirena chimene Yehova akufunisisa ndicho tena anthu onse akhale ndi chani ndi mzimu wake ndiyoti ngati chimene chichitika anthu onse akhala chani akhala aneneri ahopa iwe pakumveka tipitiriza pasogolo. Alright, so since ngati pali funso so far ngapaibe funso since ngati pali funso chine silikumveka. Okay, alright, so tione pasogolo tione pa Deuteronomy 18 verse 15 to 18. Deuteronomy 18 verse 15 to 18. Verse 15. Yehova Mulungu wanu adzakuutsirani mneneri wa pakati panu wa abale anu wonga ine muzimumvera iye. 16. Monga mwa zonse mufunsa Yehova Mulungu wa Horebu tsiku la kusonkhana lija ndikuti tizamvanso mawu a Yehova Mulungu wathu ndipo sitinaonanso moto waukulu kuti tingafe. 17. Ndipo Yehova anati kwa ine ndipo Yehova anati kwa ine chokoma ananena. 18. Ndidzawautsira mneneri wa pakati pa abale awo wonga iwo ndipo ndidzampatsa mawu anga mkamwa mwace ndipo adzanena nawo onse adzanena nawo zonse ndimuwuzazi. Alright, so apapa ndi ulosi mwe ngati Mose anayamba pakati pa ana a Israeli ndi Mulungu ku Horebu tikaona Horebu ndi Mount Sinai. So Mount Sinai ndi Horebu ndi malo amodzi fane malo okhawa amene Mulungu anabwera yankhula ndi anthu anachita mantha anati no mwankha mneneri atayankhula ndi ife. So Mulungu akumuwuza Mose kuti Mose woza ana Israeli kuti ndakuyitsira mneneri wina monga ngati iweyo monga ngati mu Horebu. So ku Horebu kunapatsidwa chanu apatsidwa malamulo 10 ndi zimalamulo zonse zimene zinabwera pa nthawi imeneyi. So tikamona Mose ndi mneneri wa chipangano chakale. Okay, so pamene pabwera ulosi tiona kuti ulosi ukuyimira mneneri wina amene akubwera pakati pathu mneneri amene ndi wa chipangano yani chatsopano. Okay, ku chipangano chakale amafunika azere mwandani mwa mneneri kuti afike kwa Mulungu. Tionanso natono ku chipangano chatsopano tifuna tizereso mwa wina amene ithale ali mneneri kuti tikafike kwa ndani kwa Mulungu. So experience ya aneneri awiriwa tiona kumapetoku pamene tikupita kusogolo. Right, so nimafuna tuone apa pamene pali nkhani Malaki 4 verse 4 mpaka na 6 apa pamene pali nkhani ya Mose ndi Eliya tawerenga. Verse 4. Kumbukirani chilamulo cha Mose mtumiki wanga ndinamulamulira kuti mu Horebu chikhale cha Israeli lonse ndicho malemba ndi maweruzo. 5. Taonani ndidzakutumizirani Eliya mneneri lisanadze tsiku lalikulu ndi loopsa la Yehova. Verse 6. Ndipo adzabwezera mitima ya atate kwa ana ndi mitima ya ana kwa atate awo kuti ndisafike ndi kukantha dziko liwonongeke konse. So tikaona apa tikuthaonana tuno Mulungu akumuwuza Malaki alembe tuno anthu akumbukire chilamulo cha ndani cha Mose. So pachifukwa ichi pala anthu ena mpaka pano pa masungano mafeasts. Okay, iwo amakhulupirira teno azisunga mafeast achina Pascha achina
msonkhano wa misasa, right? Mpaka anthu ena panopa anthu akamapanga camp meeting mu April amanati yayi nthawi yake simeneya, nthawi yake ndi August. Right? Iyo atakusunga msonkhano yani wa misasa. Okay? Samara msonkhano wa misasa, Pascha, Pentecost tizisunga zimenezozo chifayana apa Bible kuti tikumbuke chilamulo cha Mose, right? So kodi kukumbukira chilamulo cha Mose mtumiki wanga prophet ndikutani? Tisaliona tuno mu Horeb chinachitika njani? Chinachitika njani tuno Mulungu amafuna ayankhulane ndi anthu. Tisaliona tuno Mulungu amayankhula ndi anthu zina majani mwa mzimu wake. Okay? Mzimu wake apasa aneneri ndikukhala ndi kamalawo, masomphenya, maloto, right? Okay? Kumano Mulungu apa kubwera physically chifukwa sangakhale ndi anthu. Patano anthu alibe mzimu wake chifukwa cha tchimo, right? Kumano Mulungu akwafuna be anthu. Koma chikuchitika njani? Anthu ambiri akumuopa Mulungu. So chifukwa chimene Mulungu akupereka malamulo kudzera mwa munthu mmodzi Mose amene aneneri. Mose akukapereka no uthenga kwa ndani? Kwa ana a Israel. Now kuti mukumbukire chilamulo cha Mose, right? So that experience ya Mose tikumbukire mapita nthawi tibwereranso kumeneko. Koma apa tofuna tilowe experience yachiwiri. Tibwereranso kwa Mose kumapita kwa phunziro lathu. Mwa tofuna tilowe experience yachiwiri. Atazatumiza ndani? Eliya mneneri. Tsala tsiku lalikulu ndiloopsa la ndani? La Yehova, right? So Eliya akamabwera azatembenuza mitima ya ana kwa Atate. Ndipo mitima ya Atate kwa ndani? Kwa ana. Okay? So ichi tikufuna tichipange study. So my experience yawiyo afunika akhalepo lisanadze tsiku loopsa la ndani? La Yehova, right? Right, so then tuoneni pamene papa. Eliya sanangobwere yayi. Okay? Tufuna tuone chinthu china yake chimene chinayambidwa ndi Samuel ndi Eli, right? Anthu anayambisa china yake chimene Eliya atabwera ndi Elaya atabwera, Aisha atabwera anachipitiriza. Okay? So tisanabwere kwa Eliya tifuna tipitike ngala kwa ndani? Kwa Samuel. Okay, muwerenge 1 Samuel 3 verse 1 chichowamuka. Verse 1. Ndipo mwanayo Samueli anatumikira Yehova pamaso pa Eli. Ndipo masiku aja mawu a Yehova anamveka kamodzi. Masomphenya sanaoneka. So muona menepa ati masomphenya samaoneka. China nchani? Mawu a Mulungu anamveka kamodzi. Manjenera kulandira uthenga ochokera kwa Mulungu zinayi zovuta sizimachitika. Right? So ndifuna chiti zofunika kwambiri kuti anthu aone masomphenya alandire mawu mu nthawi iyi. Chifukwa chonena kuti mzimu wa Mulungu wa munthu suzinayi zolumikizana. Ngati anthu amafunika amve uthenga wa Mulungu, amafunika mneneri aone masomphenya, mneneri amve mawu a Mulungu. Zikatero mneneri uja akauza anthu choyenera kutani choyenera kuchita. Umo ndi mmene zimakhalira. Okay? So zinayi zoopsa kwambiri nthawi imeneyi ziyachitire choncho. So inayi nthawi yandani? Ya Samuel, right? So tikuzana ndi Samuel pamene anazamva kuyitana kwa Mulungu. Eli anamuzara akakuyitana sunano indili pano Yehova, right? So Samuel anazakhazikisa amati masukulu a aneneri. Tisaliona tino Mose ndi amene kwa Mulungu adakafuna kuti anthu onse akhale aneneri. Kuti mzimu wa Mulungu ukhale mwa ndani? Mwa iwo. Mukuona Mose amatavesa okay. Aneneri ndi amene ndi mzimu wa ndani? Mwa Mulungu. Mose amatavesa chimenechi. Samuel ndi amene anazara okay. Apapa kuti anthu ambiri ochuluka zikhaso ndi mzimu wa Mulungu anakhazikisa masukulu a aneneri. Muyiona nkhani ichane, right? So Samuel anakhazikisa masukulu uku mutha kawerenga ma chapters otowerengaso enawo. Anasegula sukulu ku Rama ni Nayoth, right? Ndi mutha zipeza 1 Samuel chapter 19. Okay, so Samuel amakhala ku Rama ndipo anayang'ana mene sukulu imamangidwa ku Nayoth, right? Nayoth ni malo omuthandiza kuti kukhalapo. Okay, anasegulaso sukulu inanso ku Gibeah kapena ku Gibeath. Okay, imene cheda Gibeath ha Elohim, right? 1 Samuel 10 verse 5 and 10 mutha werenga somenepo, right? Kumene Samuel anakumana ndi gulu la ana a aneneri.
amene amakhala pamwamba, right? So Samuel anakhazikitsa masukulu awiri mu nthawi yake. Okay, so tiwerengeni kuti masukulu amene amagwira ntchito motani. 1 Samuel 3 verse 19 to 21. Verse 19. Ndipo Samueli anakula, Yehova anakhala naye, osalola kuti mawu ake amodzi apite pachabe. 20. Ndipo Aisraeli onse kuyambira ku Dani kufikira ku Beeriseba anazindikira kuti Samueli anakhazikika akhale wa Yehova. 21. Ndipo Yehova anaonekanso mu Silo, pakuti Yehova anadziwulula kwa Samueli ku Silo mwa mawu a Yehova. Now, apa patitha manovesano chimene chichitika, right? Chipangano chonse chakale chapasidwa kwa ndani kwa Mose. Zonse zimene munthu afunika azichita muzophiphiritsa zapasidwa kwa Mose, kwambiri nsembe, imene akufunika azisunga sabata, mafeasti, right? Mapwando, right? Monga amene afunika zonse zaloledwa kwa ndani kwa Mose. Okay? Komano pa nthawi pafunikanso zinthu zina zimene Mulungu akufunika anthu akatani achite, right? So akuti Yehova anadziwulula yekha kwa ndani kwa Samuel, right? So kuchokera ku Dani kufikira ku Beerisheba, right? Konse kumene kunali ana Israeli aliyense amachita kuziwa kuti ngati tikufuna timveka Yehova tipite kwa ndani kwa Samuel. Mwana nkhanije. So Samuel ali ngati mawu a Yehova mwa nthawi imeneyo. Okay? Umo ndimene chipangano chakale chimakhalira. So Yehova anazionesera yekha kwa ndani kwa Samuel ku Silo. Okay? Now, muone zimene Samuel anapanga. Samuel kuzindikira to ntchito yayikulu kwambiri. Mose tesoti no Mose anazindikira ntchito yayikulu. Father eno akatamuza. Bambaka mkazi akatamuza lako mufa. Upeza 70, right? Mbiza anthu ena. Of course anapeza 70 aja. Mwana Samuel analosiyana ku ndi Mose. Fati Samuel anaziwa kale ntchito yarani yachuluka. So ndi pamene Samuel anakhazikitsa masukulu aja. Ana niniri. Okay? Tawerengana 1 Samuel 10 verse 1. Verse 1. Pamenepo Samueli anatenga nsupa ya mafuta nawatsanulira pamutu pace, namupsompsona iye nati, "Sanakudzozani ndi Mulungu kodi mukhale mfumu ya pacholowa pace?" So uyu ndi Samuel kunzuza ndani? Sauli. Samuel akunzuza ndani? Sauli kuti akhale mfumu. Okay? Ndi muone zimene Samuel atamuze Sauli. 1 Samuel chapter 10 verse 3 mpaka na 6. Verse 3. Mukapitirira pamenepo tsono ndi kufika pa mtengo wathunthu wa ku Tabori, kumeneko adzakomana nanu anthu atatu akukwera kwa Mulungu ku Beteli. Wina wonyamula ana ambuzi atatu, wina mikate itatu, wina thumba la vinyo 4. Iwowa adzakulankhulani ndi kukupatsani mikate iwiri. Imeneyi mudzalandira m'manja mwawo. 5. Ndipo m'tsogolo mwace mudzafika pa phiri la Mulungu, kumene kuli kaboma ka Afarisi. Ndipo kudzali kuti pafupi ino kumudziko, ndipo kudzali kuti pafupi pofika ino kumudziko, mudzakomana ndi gulu la aneneri ali kutsika ku nsanja ya chisakasa ndi lingaga ndi toliro ndi zeze pamaso pawo, iwo adzanenera. 6. Ndipo mzimu wa Yehova udzagwera inu kolimba, nanunso mudzanenera pamodzi nawo, nimudzasandulika munthu wina. Yeah, muone imeneyo. So chuchitika nchani?
Samuel akumuza Sauli upite uko, so akumuza aliwenda ukadusa boma la Afarisi zokumana ndi ananeneri. So mukaona ananeneri zimene akunyamula akulanda, akunyamula zitoliro, akunyamula azeze, akunyamula lingaka, right, ali kumasasa, ali ngati kukakama. So ananeneri anali ngati ma schools, right. Samuel akaonati kuli makosanena akaoneka ngati iwo akufuna za Mulungu kwambiri, amayitana onse aja ndikuwakhazikitsa pamodzi ngati pa camp, right. So anthu aja akakhala pa camp, chimene chimachitika mchitano mneneri uja amaphunzitsa anthu aja how kuyankhulana ndi Mulungu, right. And one of chinthu chofunika kwambiri kuma camp amene achinayi ngati nyimbo, right. So anthu amaphunzira kuimba nyimbo mwaluso monena kuti no moyo wa munthu uzisakasaka ndani Mulungu. That's why tikaonanso pano mabuku ngati Salimu ichi, nyimbo za masalimu ni nyimbo zambiri, okay, nyimbo zimene zimalembedwa kuti anthu arani aziyimba, right. So anthu anali ndithu oyimba, amayimba ndithu nyimbo zapaderadera cholinga kuti no anthu mitima yawo izikhale kusakasaka ndani, kusakasaka Mulungu. Even mukawerenga Psalm 42 akuti no moyo wanga upuma wefuwefu kufuna inuyo, monga ngati nswala ipuma wefuwefu kufuna madzi, ine moyo wanga ukufuna inuyo. Muganize nyimbo imeneyo ngakukutani munthu, Psalm 42, right. So anthu amayimba nyimbo ngati mezi. So mukaona papa akuti awa anali aneneri. Aneneri ake atiwo anali anthu amene anali mu Israeli achosedwa pakati pa anthu kuti akaphunzire kulumikizana ndi Mulungu. So anthu achifata akusakasaka Mulungu, Mulungu amasanuliranso mzimu wake pandani pa iwo, chimozungazi mzimu ngati mene amasanulira pandani pa mneneri. So anthu akasanulidwa mzimu wa Mulungu pa iwo, amasandulika anthu ena chifata amakhala no akusandulika, asandukanso ngati ndani aneneri, koma amatchedwa kuti ana aneneri chifata masukuluwa amapanga operate anda neneri. Neneri amakhala ngati bambo wawo, iwo amakhala ngati ana andani aneneri, mwana nkhaniche. So amakhala neneri amakhala ngati tate, anawo amene abwera ku sukulu amachita ana aneneri, right. So Samuel akumuza Sauli lawo kaperewero usandulika kukhala munthu wina. So kusandulika kukhala munthu wina ndeti adakhala ngati neneri, okay. So tawerenga pa verse 9 mpaka na 12. 1 Samuel 10 verse 9 mpaka 12. Verse 9. Ndipo kunali pamene iye anapotoloka kuti alekane ndi Samueli, Mulungu anampatsa mtima wa tsopano. Ndipo zizindikiro zija zonse zinachitika tsiku lija. Sauli pakati pa 10. Ndipo pamene anafika ku chitunda kuja, onani, gulu la aneneri linakumana naye, ndi mzimu wa Mulungu unagwera mwamphamvu. Iye ananenera pakati pawo. Verse 11. Ndipo kunali kuti onse amene anamudziwiratu kale pakuona ichi chakuti onani, iye ananenera pamodzi ndi aneneri, anati wina ndi mnzake, ichi nchiyani chamugwera mwana wa Kisi? Kodi Saulinso ali mwa aneneri? Ndipo munthu wina wakomweko anayankha nati, ndipo atate wawo ndiye yani? Chifukwa chache mawuwa anakhala ngati mwambi. Kodi Saulonso anali mwa aneneri? Okay, mwana nkhaniyo. So Sauli akusanduka munthu ina ifana mzimu wa Mulungu amgwireye. So mzimu wa Mulungu amgwireye iye akuti akunenerera. Manje na Samuel akukhala ndi nzeru zimene Mulungu ampasa iye, right. Kamwa ake akuyankhula zinthu zokuti sangaziganize iye mwini, akuyankhula chifuniro cha Mulungu. So asandukanso ngati chani mneneri. Mneneri, what does it mean to prophesy? Kupanga prophesy ndi kunena mawu andani a Yehova, kunena chimene Yehova wayika chani wayika mkati mwako, chimenecho ndiye kunenerera, okay. Tazambiri mwananga kunenera ndikungokamba za msogolo inde, kunenera kuliso kumeneko masomphenya maloto umatha kuona zinthu za msogolo. Mulungu amatha kuonesa zimenezo ukunenerera, ndi prophecy imene to prophesy, okay. Komano even kupanga prophesy ndi kunena za ubwino wa Mulungu, kunenerera za ubwino wa Mulungu. Tikaona even Numeri, Balaam atatengera ndi
is it Balaki ndi Balamu mneneri waboza. Okay, dosanena anali mneneri weniweni komano akaona ana Israeli amamba kunenerera amanena kuti chani odala inu Israeli palibe choyipa pakati panu ndinodalisidwa akunenerera zimwe Mulungu pa iye. So kunenerera sikungokamba zinthu zeni sikulo zokha komanso kuyankhula chinthu chimene chili mu mtima wa Mulungu. So muone funso likubwera apapa ati ndipo ati anthu anafunsa ati ndipo atate wawo ndi yani, kuti akufunsira choti atate wawo ndiye ndani fati anthu omweyo ndi amene akuti no ichi nchiyani changwera mwana ndani mwana wa Kisi. So anthu akuzaka kuti no Sauli ndi mwana wa Kisi komano funso ilero na kuti no atate wawo ndi ndani akufunsa kuti kodi awa ndi aneneri andandani. Atate wawo anali Samueli pa nthawi iyi. Okay, Farao amachita ana aneneri neneri ndi amene amakhala ngati akusogolera anthu m'masukulu amene awa. So masukulu awa anali masukulu tena aneneri amaphunzitsa anthu how kuti miyoyo yawo ikasake ndani ikasake Mulungu. So paja chifuniro cha Mulungu chero tino afuna ike mzimu wake pandani pa anthu onse ani Mulungu amafunitsa anthu onse akhala chani akhala aneneri. Samueli amadziwa chimenechi. So anthu amene amasakasaka Mulungu amayitana m'masukulu amenewa ndikuwaphunzitsa kuimba kuwaphunzitsa mawu a Mulungu ndipo anthu amakhala ozazidwa ndi mzimu wake m'malingaliro mwawo, right, amatha kuyankhula ndi kunenera zinthu zina, right. So tikutaona yonje, right. So tione pamenepa wa 1 Samuel 19 verse 18 to 20 kuti David analinso mwana wa aneneri. Tione pamenepa verse 18. Chomwecho anathawa Davide napulumuka nafika kwa Samueli ku Rama namuwuza zonse Sauli anamuchitira. Ndipo iye ndi Samueli anakhala ku Nayoti. 19. Ndipo wina sanawuze Sauli kuti onani Davide ali ku Nayoti mu Rama. 20. Ndipo Sauli anatumiza mithenga kuti agwire Davide. Ndipo pamene inaona gulu la aneneri ali kunenera ndi Samueli mkulu wawo anali kuyimapo, mzimu wa Mulungu unamugwera mithenga ya Sauli ninenera iyonso. mapana amenewe. So anthu anatumizidwa kuti nthawi imene Samueli amatumikira, right, Samueli akunenerera gulu la aneneri kunenera Davidso athera kuti kumene, right. Mwanjira sethetha kunena Davidso ndeti analiso gulu limeneli komano mthenga wa Sauli wabwera atazamugwira David, right, akuyandikira ati mzimu wa Mulungu amgwira pandani pa iwo. Nawo tikaona chipangano chakale tibona tino amakukonda kuti zina ntchito mzimu woyera unali pa ine, mzimu woyera unandigwira ine, right. Mawu amene amaona kugwiritsa ntchito kwambiri chifukwa yani, chifukwa tini mavesi andati mzimu wa Mulungu sumakhala pa anthu nthawi zonse, they were not 100% inspired. Tisakumbuke ona kuti Nathan ndi David atanfuna mangeka chosa Mulungu. Nathan anayana Mulungu akhale mapulani akonse akupita chonchi chinachitika chani, mzimu wa Mulungu ndawo pa iye ndikunzaza ni nzeru anati mene kumuzati no David sumanga ya kachisi aramange ni ndani ndi mwana wake, muona. So apapa chichitika chani, skulu ili nkati mwawo, Samueli ali ngati wamkulu pakati pawo, right. Chichitika chani, anthu akubwera nawonso akugwira ndi chani ndi mzimu wa Mulungu. So totaona no masukulu aneneri ndi kumene amaphunzitsa anthu kuti azifikira kunenerera, right, kuti azitha kusaka Mulungu ndipo Mulungu azitha kuwazaza iwo ndi mzimu wake malingaliro mwawo ndi pakamwa pawo, right. So iyo nimene Mulungu amagwirira ntchito chipangano chakale, ndipo anthu amene awo amakhala so very instrument totona munthawi Eliya kuti no pakati Israeli akusokonekera ana aneneri ndi amene amathaula pakati pawo ndikukaphunzitsanso anthuwa ndi kufikira kumene neneri sadatha kufikira, right. 1 Samuel 19 verse 21 to 23. Verse 21. Ndipo pamene anawuza Sauli, iye anatumiza mithenga ina, koma iyonso inanenera. Ndipo Sauli anatumiza mithenga yachitatu, nayonso inanenera. 22. Pamenepo iyenso anamuka ku Rama, nafika ku chitsime chachikulu chili ku Seku, nafunsa nati,
Samueli ndi Davide ali. Ndipo wina anati, taonani, ali ku Nayoti mu Rama. 23. Ndipo anapita komweko ku Nayoti mu Rama, ndi mzimu wa Mulungu unamugwera iyenso. Ndipo anapitirira nanenera mpaka anafika ku Nayoti mu Rama. Mutaona nawo kuti no Samueli akufuna amuphe Davide. Mono mzimu wa Mulungu wagwera ndani? Samueli urafuna amuphe na Davide. Muona menebe? Pusolita kalapo ndona kuti mzimu wa Mulungu ungakhale kuti walimuzana ndi munthu. Ne munthu angamafuna kuphaso munthu wina yankhondo ndi ayi. Kumana apo chitika nchani? Mzimu wa Mulungu kugwera pandani? Pa Samueli. Osati kuti no mzimu wa Mulungu kugwera pa Sauli. Osati kuti Sauli wabadaso maso pano ayi. Mano mzimu amene wagwera pa Sauli akutha kuyankhula ndikupanga prophesy kunenerera za ndani za Mulungu. Mwana kuna tamanena kuti kuchonga jakale anthu samakhala obadaso maso pano, amakhala kuti akuzazidwa ndi mzimu wa Mulungu in terms of kuti mwina akagwire ntchito nake kapena akanenereza ubwino wa ndani wa Mulungu. Mwana so Sauli anakhala munthu wonenerera. Okay, taona in verse 24 yeah. 1 Samuel 19 verse 24. Ndiponso anavula zovala zake naneneranso pamaso pa Samueli, nagona maliseche usana momwe wonse ndi usiku momwe wonse. Chifukwa chake anati, kodi Saulinso ali pakati pa aneneri? Mwaona so Sauli pamene amasankhidwa kukhala mfumu Mulungu anazakhala pakati pa aneneri ndikuchoka apapa Sauli afuna na apheno Davide kumano nayenso anthu akuvuza udali pakati pa aneneri fani Sauli akuti akunenerera. Mwaona so titaona to no even nkuluja amafuna apange case ana Israel anatumidwa ta akulu eni ndalama izimuka apange case koma akafuna kuyankhula mzimu wa Mulungu babaye ndipo amangoyankhula za yani zabwino. So ampamene tawvetsa mwina ano mapadera ona no aneneri right samakhala kuti nawonso abadwa maso pano no amakhala anthu kuti no azazidwa ndi mzimu wa Mulungu kuti akakhale ndi nzeru ya Mulungu. Kama lawo limakhalaso lili ndi yani lili ndi kuuziridwa kwa paderadera. So Sauli nayenso chichitika chimodzimodzi fatino even after papa Sauli sanasiye kufuna kupha ujeni Sauli. Okay, so akutawvetsa so chinthu china chapaderadera right. So nthawi tikuchoka no kusinthawi ya Samueli ndi Sauli tikupita no ku nthawi ya Eliya right. Eliya atabwera anapitiriza maskulu ena right. So maskulu awa nditatchuleyo tawapeza ku skulu yomwe anabwesa Elijah nayi ku Bethel inayi 2 Mafumu 2 verse 3, skulu ina inali ku Yeriko 2 Mafumu 2 verse 5 ndi 15 right. And maskulu awiri amene anabwesa Eliyawa anapitirizidwa ndi nani? Ndi Elisha ndi amene anali mwana mu skulu ya Eliya. Okay right. So tentonene kuna kuti no maskulu amene anayenda motani nthawi ya Eliya 1 Mafumu 18 verse 3 ndi 4. Verse 3. Yeah. Ndipo Ahabu anayitana Obadiya woyang'anira nyumba yake, koma Obadiya anaopa ndithu Yehova. 4. Pakuti pamene Yezebeli anapulula aneneri a Yehova, Obadiya anatenga mneneri 100 nawabisa 50 mpanga, nawadyetsa mkate ndi madzi. Yeah, so apapa pamene mwina muthamba kuzifunsa kuti ino kunatheka kuti anthu ambiri amakonda kufunsa kunena kuti nthawi yense Mulungu akamapanga chinthu pamakhala mneneri mmodzi. Ayi, kodi chinayi cholinga cha Mulungu kuti pazikhala mneneri mmodzi? Ayi, cholinga cha Mulungu chinayi chokuti chani? Nthawi ya Mose ananena kuti zidakatheka kuti anthu osakhale chani aneneri. Cholinga chokuti chani Mulungu ayike mzimu wa Mulungu pandani pa iwo. Nthawi ya Mose unali anthu amene angati amene anali ndi mzimu wa uneneri. Analipo Mose, yes. Miriam sister akanayenso ndi mzimu wa uneneri, right? And 70 aja nawonso ananenerera, okay?
nthawi ya Samuel panali ana aneneri angati ambirimbiri, right? nthawi ya Eliya anali yekha? No, analipo anthu 7,000. aneneri awo nthawi ya Eliya anali ndani? Anali ana a aneneri, anthu amene anali m'masukulu amene Eliya amatani amaphunzitsa, right? So anatenga aneneri 100 nawabisa 50 mphanga nawadyesa mikate. So apaso ndi machitidwe acho ndivuta ndikuona m'Baibulo langa Chizungu. Amene akwiza nambala amene ya mphanga ini mwakuti nthangokuza kuti tisacherepo kuti nambala amene kuti vesese na tingopita ku Chizungu tikayiona kuno bwino. Okay, 1 Mafumu chapter 8. Yeah? Osati ndi mphamvu noti mphamvu. Hey, weird. Okay. All right. 1 Mafumu 18 verse 4. Okay, so I would know Obadiah took 100 prophets and hid them by 50 in a cave. Okay. All right. So aneneri amene analipo 100. Okay. So anabisa 50 ena mu mphanga. Yeah, so analipo aneneri almost 100. One from ngona Bible ina kuti 1 Mafumu 18 verse 3. Yes. No, from 18 verse 3. Yeah, so aneneri analipo 100. Yeah, so aneneri analipo 100. Okay, so anali 100 amene wawa Obadiah anabisa mipanga iwiri, mapanga awiri, right? So tisaona tuno aneneri 100 awawa ndi amene anagwira ntchito ndi Eliya kuti kupezeke anthu 7,000 panya Mulungu anamuza Eliya kuti pala anthu 7,000 sanagwirire kwa anthu pa Baala, right? Ana aneneri awa tanena kuti ntchito yawo inoti alowe m'midzi, alowe mu Israeli. Cholinga kuti yani akapitirize ntchito ya ndani ya aneneri. Ntchito ya aneneri yoti yani amveke kwa Mulungu auze anthu. So ana aneneri amagwira ntchito imeneyo, amanthandizira ndani? Mneneri, right? So toona kuti Eliya sanali yekha, anali ndi ana ake, right? Osati obereka yeya ayi, koma anali anthu kuti akubwera kuti asake ntchito ya Mulungu. Okay. Tell me about 1 Mafumu 19 verse 14 to 16. Verse 14. Nati iye, ndachitira changu Yehova Mulungu wa makamu, popeza ana a Israeli ataya pangano chanu, nagumula maguwa ansembe anu, napha aneneri anu ndi lupanga, ndipo ndatsala ndekha, ndipo afuna moyo wanga kuwuchotsa. 15. Ndipo Yehova anati kwa iye, bwerera ulendo wako udzere ku chipululu kunka ku Damasiko, ndipo ukafikako udzodze Hazeli akhale mfumu ya Aramu. 16. Ukadzonzenso Yehu mwana wa Nimsi akhale mfumu ya Israeli. Ukadzonsenso Elisa mwana wa Safati wa ku Abelimehola akhale mneneri m'malo mwako. So Mulungu akumuwuza ndani? Akumuwuza Eliya kuti ukadzonze Elisa akhale mneneri m'malo mwako. So toona Elisa anali mwana mmodzi wa mu sukulu ya ndani ya aneneri. Ndiye tione kuti kodi kuzunza kumene kunaenda motani. 1 Mafumu 19 verse 19 to 21. Verse 19. Tsono anachokako napeza Elisa mwana wa Safati ali kukoketsa chikhasu ng'ombe ziwiri, magoli 12. Iye yekha anakhala pa goli la 12. Ndipo Eliya ananka kunali iyeyo, naponya chofunda chache pa iye. 20. Ndipo iye anasiya ng'ombe zija namuthamangira Eliya, nati, ndiloleni ndithange ndakapsompsona atate wanga
sindilole ndithamange ndakapsopsona atate wanga ndi amayi wanga. Nditatero ndidzakusakani. Nati iye, bwerera ndakuchitirani. Bwerera ndakuchitirani. 21. Ndipo anabwerera panali iye uja, natengako ng'ombe ziwiri nazipha, naphika nyama yace ndi zipangizo zochitira nazo ng'ombe, nampatsa anthu adye. Atatero ananyamuka natsata Eliya namtumikira. Yeah, so apa pachipitirika nchani anthu apezeka kunena kuti Eliya akutenga chofunda chake manto mumpwenyera ndani Elisa. So Elisa anazala ito ni mission ito awa ndi maitanidwe awa zisizamuchitika anangonyamuka na Elisa mapita kwa Eliya ako ngoye ndikasanzike. So Elisa sizoti anali munthu osachita bwino. Elisa anali munthu ochita bwino, anali ndi ng'ombe ziwiri komanso ndicho chikhasu, right, ngati plow. Okay, so zomwe akupanga Elisa akutenga plow ija akuyononga, akupha ng'ombe zonse ziwiri akuziwotcha pa blai, right, ndi khasu lake lija, right, kenako nako apasa anthu kuti adye. Akutero akukasana ndani Eliya, mukuona. So awa anali maitanidwe awo. So mwanjitena mu nthawi ngati ukufuna usate Mulungu mwapaderadera kapena kupanga dedicate moyo wako kwa Mulungu mwapaderadera, umakhala kusiya zinthu zako zonse ukamusala ndani munthu wa Mulungu uja. Mwaona amenepe fayani chifukwa tino munthu wa Mulungu uja ndi amene amakhala zazina ndi chani ni mzimu wa Mulungu. Mwanjitena nzeru zake kamwa lake zimakhala zotani zozidwa ndi Mulungu, osati nthawi zonse kumatu pa nthawi imene ili yofunikirayo, right. Ndipo zikatene ngati ufuna uziva kwa Mulungu mwapaderadera ufunika kuphatikane wekha ndi nani ni munthu amene ali munthu wa Mulungu. Mukuona amene simakhala chona yakale, right. Tendipitizeni so amutsata ye muwerenge 2 Mafumu 3 verse 11 muone zimene Elisa amapanga. 2 Mafumu 3 verse 11. Verse 11. Koma Yehosafati anati, palibe pano mneneri wa Yehova kodi, kuti timfunsire Yehova mwa iye? Ndipo wina wa anyamata a mfumu ya Israeli anayankha nati, Elisa mwana wa Safati alipo. Ndiye uja anathira madzi m'nyanja manja a Eliya. Yeah, so Elisa anasanduka munthu wonthirira madzi ndani Eliya ngati mnyamata wake ndithu, right. Kuma sukulu aneneri aja so tiona kuti ukhale wosatera wa Yehova, right, umafunika usisata mneneri amene akuwuzidwa ndi ndani ndi Yehova kuchipangano chakale, right. Umafunika uphatikane naye nimene Mulungu amayendera ndi anthu ake, right. So tionene zimene zinachitika kwa Eliya asananyamuke kumapita kumwamba. So Eliya anaziwa kuti apange kuchoka kupita kumwamba. Now muone kuti Elisa so naye anakhalanso akuzindikanso yomwecho chifukwa yapi Elisa anali ngati mnyamata wa Eliya m'masukulu achani aneneri, right. So amakhala ozulira chofanana, right. Lero ndipitirizeni pamenepo tu Betheli kunali sukulu ndi muone zimene zinachitika. 2 Mafumu chapter 2 verse 1 to 3. Verse 1. Ndipo kunali pamene Yehova adati akweze Eliya kumwamba ndi akavululu. Eliya anachoka ku galeta pamodzi ndi Elisa. 2. Ndipo Eliya anati kwa Elisa, ukhalepo mpano pakuti Yehova wandituma ndimke ku Beteli. Nati Elisa, pali Mulungu pali inu ndikusiyani. Motero anatsatira iwo ku Beteli. 3. Ndipo ana aneneri okhala ku Beteli anatulukira Elisa nanena naye, kodi udziwa kuti Yehova akuchotsa lero mbuye wako mtsogoleri wako
nati lode ndidziwa khalani muli chete. So ananenera mazati Eliya akuchosera kumwamba ndi kamvuluvulu, akuchosera pita kumwamba ndi kamvuluvulu. Elisa naye amati anamaziwa, ndikuona Eliya amamuwuza Elisa takhala pake ndifuna ndipite ku sukulu yakuti. So asanake kumwamba Eliya amayendera masukulu osiyana aneneri, right? So tikuthaona kuti no akuchita motero muti chichitika nchana. Elisa alinewo pali Mulungu pali ine sinutane sindikusiyaniya. Okay, ndi muone ananenera amaziwa ifayana ananenera mazati Eliya akuchoka chifatiro paja amakhala uzidwa ndi yani ndi mzimu wa Mulungu. Mungipasa a few minutes. Okay, ngamwe ndi Bible lachichewa. Yeah, okay. Yeah, Mungu yenga Tuma Mafumu 4 verse 5. Tuma Mafumu chapter 2 verse 4 and 5. Verse 4. Eliya anati kwa iye, Elisa ukhalepo mpano, pakuti Yehova wandituma ku Yeriko. Nati iye, pali Yehova pali inu, ndikusiyani. Motero anadza ku Yeriko. 5. Pamenepo ana aneneri okhala ku Yeriko anamuyandikira kwa Elisa nanena naye, kodi udziwa kuti Yehova akuchotsera lero mbuye wako mtsogoleri wako? Nati iye, inde ndidziwa, khalani muli chete. Pamenepe so amaziwa kunena kuti pamene pali Yehova, right? Paliso ndani pali Yehova pali ine nesu sinulani sungisiyani. So Elisa nakakamiyabe kwina ndani ndi Eliya fata mazari Eliya urani akuchoka, right? Anazo bwanji mzimu wa Mulungu naye pandani pai ndi muonero pamene akuleka anano apa pamene tifuna tikhazikikepo. Tuma Mafumu 2 verse 8 ndi 10. Verse 8. Ndipo Eliya anagwira chofunda chace nachipindapinda napanda madzi, nagawikana kwina ndi kwina, ndipo anawoloka iwo onse awiri pansi powuma naye. Ndipo kunali atawoloka, Eliya anati kwa Elisa, tapempha chimene ndikuchitire ndisanachotsedwe kwa ine. Ndipo Elisa anati, mundipatse magawo awiri a mzimu wanu akhale pa ine. 10. Nati iye, wapempha chinthu chapatali, koma ukandipenya pamene ndichotsedwa kwa ine, udzatero nawe, koma ukapanda kundipenyapo sikudzatero. Yeah, so apapa akumuwuza lakulu ineyo ndikati ndakwera kumwamba anthu ena amaona ngati no Elisa amafunika amuyang'anisise choncho akuphethira kuti sanamuone basi. Nono nkhani nanena kuti no Eliya akakwera kumwamba chinthu chichatani chakwanirisira. Eliya ngati sakwera kumwamba neli chinthu sichikwanirisira, right? So apa mwina tiyamba kuvesesa akamati double portion ndi kuti chani, right? So Elisa amafuna kuti no zimene Mulungu apanga pa Eliya zikhaleka iye chani double, which tikavesesa kuti no mzimu wa Mulungu ukhala mwa anthu amenewa kwauzira kamwa lawo, kwauzira nzeru zawo, koma osati nthawi zonse ayi, koma pokhapokha pamene Mulungu afuna achite chinthu. Fati tikaona Eliya ananena kuti ndili ndi mantha ndipo ndasala ndekha. Okay, afuna andiphe ine ndipo ndasala ndekha bwana ndakufa. Koma amenewo tinganena nalo uziridwa ayi. Mulungu pamene akumuwuza lakulu kulira anthu 7,000 amene sanagwadetu. Mukuona? So aneneri samakhala nthawi zonse uziridwa 100% of the time.
amauzilidwa ndipo amakhala ndi nthawi. Tikaona 1 Peter chapter 1 verse 10 mpaka na 12, ati akaona masomphenya ati amabwereranso ndi kukasankhasankha zimene mzimu wa Khristu mwa iwo unali kunena za mazunzo ndi zabwera kwa iye. So akaona masomphenya kapena akhala auzilidwa, akhala atuluka masomphenya muja, right, amabwereranso kukamba kwa fufuzi kuti mzimu wa Mulungu umene unali mwa ine ndinaona chani, ndalemba zimene zija monga mwa human language. Okay, so titaonana kuti no tikamangamba za kuzazida kwa mzimu tikuonera kale kapena mzimu wa Mulungu unali pa iwo imakhala kwambiri malingaliro auziridwa kapena pakamwa pawo patani pauziridwa. Okay, so tiona nawo tino Eliya akumuuzira akulu masomphenya chapatali, so iye amafuna kuuziridwa kukhale double portion. Apatha verse ati kamati no double portion kuti ndi chani zitha kumveka, right? So Elisa amafuna double portion, kamene magawo awiri achani amzimu amene anali pa Eliya akhale pa ndani pa iyeyo, and Eliya anazindikira kuti chimenechi chinthu chachani chapatali, right? So tichoka pamenepa tiona nawo kuti no Elisa anapitiriza masukulu andani Eliya, right? Ngati tinayenga 2 Mafumu 4 verse 8 tawerenga pamenepa 2 Mafumu 4 verse 8 iyi ndi sukulu ine aku Gilgal imene anayipitiriza Elisa. Tawerengani verse 8. Ndipo Elisa anabwera ku Gilgal, koma mdzikomo munali njala, ndi ana a aneneri anali kukhala pansi pamaso pake. Ndipo anati kwa mnyamata wake, ika nkhali yayikuyo uphikire ana anu. Mona, so Elisa ndamene anapitiriza masukulu a aneneri amene anakhazikitsidwa ndi nani? Tikaona sukulu zina zakhazikitsidwa ndi Samueli, zinapitiriza ndi Eliya, zinapitirizidwa ndi Elisa, right? So tawerengano ma verse amene wawa tamvesesa kuti no Eliya ndamene anayamba kutembenuza mitima ya anthu kuti abwerere kwa Mulungu, right? Koma ine Elisa Eliya ndamene anakangana ndi ana a Israeli kuti abwerere kwa ndani kwa Mulungu. Eliya anali ndi ana aneneri, ndi mmodzi mwa ana aneneriyo anali ndi Elisa. Taona kale zimenezi, right? Now tifuna noti tibwerere no ku verse atinawerenga ku Malaki pamene tinawerenga na taonani ndidzatumiza Eliya amene lisanadze tsiku lalikulu ndi loopsa la Yehova. Verse 6, ndipo adzabwezera mitima ya atate kwa ana ndi mitima ya ana kwa atate, kuti ndisafike ndi kukantha dziko lowonongeke konse. So akutuza ifino lisanadze tsiku lalikulu loopsa la Yehova, akuzatumiza ndani? Eliya. Mwanjira moyo ngati Eliya anabwezeresa chipembedzo cha Mulungu pa dziko lapansi ku Israeli, Eliya anabwezeresa kapembedzedwe kuona ka Mulungu. Ndeti lisanadze tsiku lalikulu loopsa la Yehova, Eliya afunika abwereso. Okay, tione nemene pa. Now ngati Eliya akubweranso mwanjira ina iliyonse kufunika kukhalenso ana aja ana aneneri. Mwana nkhanije kwa umu ndimene Eliya anagwirira ntchito. Okay, so tendoneni kunena kuti no Yesu asanabwere koyamba Eliya anabwera. Okay, Luka 1 verse 15 mpaka 17. Luka 1 verse 15 17. Yes, verse 15. Pakuti adzakhala wamkulu pamaso pa Ambuye, ndipo sadzamwa konse vinyo kapena kachasu, nadzazidwa ndi Mzimu Woyera kuyambira asanabadwe. 16. Ndipo iye adzatembenuzira ana a Israeli ambiri kwa Ambuye Mulungu wawo. 17. Ndipo adzamusogolera iye ndi mzimu ndi mphamvu ya Eliya, kutembenuzira mitima ya atate kwa ana awo, ndi osamvera kuti atsate nzeru ya olungama mtima, kumukonzeratu Ambuye athu akonzeka. mapana amenepa. So pamene Yohane akubadwa, Yohane atakuzazidwa ndi Mzimu wa Mulungu kuyambira nthawi imene asanabadwe. Komano munjira yati
ati ndipo atsogole ndi mzimu ndi mphamvu ya Eliya. So tikaona Eliya, kodi Eliya anali mneneri oti wabadwanso matsopano? No, right? Eliya anali mneneri wa pangano lakale, right? Anali mneneri oti no azazira ndi mzimu wa Mulungu malingaliro mwawo. It's okay. All right. So tono Eliya anali mneneri wa pangano lakale. Anali mneneri oti azazira ndi mzimu wa Mulungu malingaliro ake. Kamwa lake ndi lowuzidwa, right? So Yohane pamene akubwera pamalopa akubweranso muchani? Mu mzimu ndi mphamvu ya ndani? Ya Eliya. So pamene Yohane akubwera ozazidwanso ndi ndani? Ndi mzimu wa Mulungu. Mwa njira ina Yohane aziyankhula zinthu azikhala owuziridwa ndi Mulungu. Tikaona Yohane, Bible imakamba Yohane sanachite zozizwa zina zilizonse, koma anthu anamukhulupirira iye chifukwa mawu onse amene anayankhula iye anali otani? Oona. So tiona kuti no Yohane anali mneneri, right? Analosera zakudza kwa ndani? Kwa Yesu, kubwera kwake. Anakonzesera njira ya Mulungu. Koma ndiona Yohane akupanga operate under ministration imene Mulungu amagwira ntchito pangano lakale. Yohane akhala owuziridwa, right? Yohane akhala sonena kuti no mzimu wa Mulungu pa ndani? Uli pa iye, mwa njira ya anthu a pangano lakale. Mwaipesa nkhani. So chimene aziyankhula ndi chimene Mulungu afuna anthu atani achite. Anthu akafuna kumva za Mulungu afunika abwere kwa ndani? Kwa Yohane. Mwana nkhaniche. So Yohane akukhala ngati no transition pakati pa mene Mulungu akugwira ntchito pangano lakale kufika anthu amene Yesu akutani? Akubwera. In the same sense no mufuna mumve kwa Mulungu mupite kwa Samuel. Mufuna mumve kwa Mulungu mupite kwa ndani? Kwa Yohane. Right? So tiona nawo tino umu ndimene Mulungu akugwirira ntchito pangano lakale. Okay? So Yohane akubwera mu mzimu ndi mphamvu ya Eliya. So mwanjinena Yohane ali ngati Eliya wachingati? Wachiwiri. Yohane akonzesera anthu kuti amulandire Yesu pamene akutani? Akubwera. Okay? So titakuona nawo kuti no Yohane muone zimene Yesu anakamba za Yohane. Matthew chapter 17 verse 10 mpaka na 13. Verse 10. Ndipo ophunzira ake anamufunsa nanena, ndipo bwanji alembi ananena kuti Eliya ndiye atsogole kudza? 11. Ndipo iye anayankha nati, Eliya akudzatu, nadzabwezera zinthu zonse. 12. Koma ndinena kwa inu kuti Eliya anadza kale, ndipo iwo anamudziwa iye, ndipo iwo sanamudziwa iye, koma anamuchitira zonse zimene anazifuna iwo. Ndipo chonchonso Mwana wa Munthu adzazunzidwa ndi iwo. 13. Pomwepo ophunzira anazindikira kuti anayankhula nawo za Yohane M'batizi. Yesu anachiritsa. It's okay. Yeah. So no Yohane M'batizi ndiye Eliya amene amatani? Anali akubwera. So pamene Yohane M'batizi akubwera, Yohane M'batizi amabwera ngati mneneri. Ngati mene aneneri akale anabwerera. Just as aneneri akale amauziridwa ndi kusokonezana ndi Mulungu, Yohane nayenso akabwera akhala kuti no wauziridwa ndi kusokonezana ndi Mulungu. Ndipo anthu ngati afuna amve chifuniro cha Mulungu afunika apite kwa ndani? Kwa Yohane. Mukuona menepe? So Mulungu apanga operate mu old covenant style. Pafunika pakhale mneneri, pafunika pakhale anthu amene afuna amve za Mulungu amve kwa ndani? Kwa mneneri, right? So Yohane akubwera ndithu lisanadze tsiku la maonekedwe ndani? A Yesu Khristu kwa anthu. Now tiona kuti no Yohane nayenso anali ndi school. Okay? Just as Eliya anali ndi school, Yohane anali ndi school. Koma no munthu amene anthu amene anali pansi pa mneneri amachita no ma disciples. Kamena amachita ophunzira pa nthawi iyi. Muona? Nthawi ina Samariya, Elisa amachita ana aneneri. Muona pa nthawi iyi anthu amachita ma disciple. Tawerenga Luka 11 verse 1. Verse 1. Ndipo kunali pakulankhula iye pamalo pena
ndi kupemphera. Mmene analeka, wina wa ophunzira ake anati kwa iye, Ambuye, tiphunzitseni ife kupemphera, monganso Yohane anaphunzitsira ophunzira ake. Ndiye muone pamenepa amuthasapo mpoka Luka 11:1. So titaona tuno mu nthawi ya Eliya, right? Elisa atayitanidwa, Elisa anasiya ntchito yake ndi kukamusala ndani? Eliya. Mwaona pamenepa chifukwa Mulungu ali ndi mneneri, ndi Elisa ngatafuna aphatikize ndi Mulungu aphatikize ndi mneneri. Chimodzimodzinso Yohane amakhala kunja ku chipululu, right? Ophunzira ake ndi nawonso amakhalanso naye limodzi kuti ani ku chipululu kumeneko, right? So tikutaona tuno pa nthawi zinayi zotero ndithu ukafuna ukhale mwana aneneri umafunika usiye zonse zimene ukuchita ukakhale ndi mneneri, right? Ndi muone pa Yohane 10:41 kuti yani Yohane 10:41. Verse 41. Ndipo ambiri anadza kwa iye nanena kuti sanachita chizindikiro Yohane, koma zinthu zilizonse Yohane ananena za iye zinali zoona. So Yohane sanachite chozizwa ndi chimodzi, koma mawu amene amayankhula iye anali wozidira, anali woona, and zonse zimene anayankhula za Yesu zinali zonani zoona. Now mupe chinthu chachikulu chimene Yesu Yohane ananena. Yohane Matthew chapter 3:11. Verse 11. Inetu ndikubatizani inu ndi madzi kuloza kutembenuka mtima, koma iye wakudza pambuyo panga ali wakundiposa mphamvu, amene sindiyenera kunyamula nsapato zake. Iyeyo adzakubatizani inu ndi Mzimu Woyera ndi moto. Mupano amenepe. So Yohane akuti akuzindikira kuti okay, ineyo ndili wodzazidwa ndi Mzimu wa Mulungu, koma ndikubwera mu mphamvu ya ndani? Ya Eliya. Mwanjirena Yohane ndi woziridwa m'malingaliro ake ndi pakamwa pake, right? Koma even Yohane yeso obadwa mwatsopano, right? Komanso Mzimu wa Mulungu sukumakhala pa iye 100% of the time. Wano akuti kuyambira mukubadwa, right? Azakhala wodzazidwa ndi Mzimu Woyera. So mwina atitana tuno Mzimu wa Mulungu sumachoka pa iye, right? So mwina atitaonera choncho ndibweze mawu amene tuno he is not inspired 100% of the time. Ndiyo tino nthawi ina iliyonse Yohane anayo osiyanabe ndi aneneri akale. Chifukwa ina tuno pamene Yohane akubwera pamalopa, Mzimu wa Mulungu uli pa iye nthawi yayitali kuposa mwina aneneri awo, kuyambira atabadwa, right? Ali m'mimba mwa amayi ake, okay? Apa akutuza ifo Yohane akuzindikira kuti no, wait. Akubwera wina ndi mphamvu yayikulu kuposa ndani? Kuposa ine. Iyeyo akubatizani inu ndi Mzimu Woyera ndi yani? Ndi moto. Mwanjirena Yesu pamene akubwera akuwabatiza anthu, koma Yohane akubatiza anthu kuchani? Mu madzi, kuti anthu akhale otembenuka ya mtima. So mwanjirena anthu akamusakenso Mulungu, anthu akafune kuchita zimene Mulungu akunena. Kona Yohane anazada amene muli ma soldiers musamayendesa anthu kwambiri, ino amene malenganso kumzalenge yochuluka mawu makuti. So mwanjirena Yohane amalangiza anthu kuti alape akayang'ane kwa ndani? Kwa Mulungu. Chifukwa Yesu akutani akubwera. Koma Yesu akabwera ubatizo wake ndi osiyana, chifukwa mukabatizira muzina wa Yesu ndiye inu mukhala mukulandira chani? Mzimu wa Mulungu. Mwaona nkhaniche kuchipangano chakale anthu amene amakhala ndi Mzimu wa Mulungu ndi ati? Aneneri. If not aneneri, ndiye munthu amene akunenerera pa nthawi imeneyo, kapena munthu amene akuwuziridwa mwapaderadera kuti akachite china chake, right? So papa Yohane akawuza anthu achapadera kuti makosana uyu amene akudzayo akubatizireni ndi Mzimu Woyera ndi moto. Mwanjirena Mzimu wa Mulungu ukhala pa ndani? Pa anthu onse amene akudza kwa iye. Mwaona nkhaniche. So iyi ni nkhani yapaderadera imene Yohane akubweretsa, imene anthu ambiri afunika irani ayizindikire, right? So Yohane chinese chimene akunenachi ati njodani? Njoona. Okay, right. So just as mu nthawi ya Eliya tikaona papa tiona kuti pali ndithu kufanana kwa Yohane ndi Eliya. Okay, tikaona malo a forana, right? Eliya akunenera kuti abwera, Yesu asanatani
asanadze. Okay, tikaona apa patonatu Yohane M'batizi ndi amene akunena ndati iye ndi ndani, iye ndi Eliya amene ali nkudza. Tikaona mzimu ndi mphamvu, Eliya anayiuza zidaso ndi mzimu ndi mphamvu, right? Yohaneso chimodzimodzi. Okay, Eliya anayitana anthu kuti alape akasate Mulungu woona ndi kumpembedza iye. Yohaneso chimodzimodzi anawuza anthu kuti alape, okay, Israeli ibwerere pandani kwa Mulungu. Utumiki wa Eliya anali kwambiri anakhala mchipululu. Yohaneso anakhala mnyani muchipululu. Anthu onsewa sanali mu mainstream yayi kuti no amapangira acknowledge ayi. Okay, Eliya anangotulukira kuti Eliya Tishbite, ngotulukira ndikuyamba utumiki wake. Moses Yohane utumiki wake unatulukira mu chipululu, right? Eliya anasusana ndi atsogoleri olamula achina Ahabu. Yohane anazunzuranso atsogoleri amene amalama nthawi achina Herode, right? Ndithu mtundu wa anthu unatembenukira kwa Mulungu kudzera mwa Eliya. Chimodzimodzinso mtundu wa anthu unazindikira ndi kutembenuka kwa ndani, kwa Mulungu, right? Eliya anakhala yekha pa nthawi ina, right? Ndikuonabe kuti ndasala ndekha. Yohane sanali ali mu chitokosi anamangidwa, arafika ponala kuti ndi inu kapena atembekezere wina, right? Yeah, so tiona tuno Yohane ndi Eliya onse anali ndi utumiki wa uneneri, right? Kuona tuno apa pomaliza namba 10 Malaki akuona tuno lisanadze tsiku lopsa la Yehova ndi uneneri, right? Yohane ndi amene akubwera lisanadze tsiku lopsa loonekera la Yesu koyamba kuti akonzesera anthu kuti amulandire. So pamene Yesu akubwera koyamba, ntchito ya Yohane ndi kuti chani? Ntchito ya Yohane ndi wauza kuti ineyo ndadza mu mzimu ndi mphamvu wa Eliya. Mwanjirena Yohane aliuza zidani mzimu wa Mulungu ambiri atabadwa, right? Nzeru zake pakamwa pake everything inspired, right? Koma Yohane ndobadwa somaso ayi. Yohane chimene akuchita ndikuwalodzera anthu ondani kwa Yesu kuti no uyuyu mukamusatira iye akuzazani inu ndi chani ndi mzimu wa Mulungu. Mwanjirena mzimu wa Mulungu ndi wa munthu ukhala utani wophatikana. Sizikhaso kuti anthu azi uzilidwa malingana ndi pakamwa pokha. No. Ministration imeneyo ndi yapasi kukubwera administration ina. So ndimangofuna kungokuonesani inu masinaidi siperenga mavesi waifa ya nthawi mutha kuwalemba ndikuwerenga nthawi yanu. Timafuna nayo kuti no Elijah anabwera before Elisa. Eti Yohane anabwera before ndani? Yesu. So Eliya ndi amene anakonzesera njira, kenako Eliya akutani? Elisa akubwera. Muona pamenepe? And Elisa analandira magawo awiri a mzimu andani a Eliya. Eti tikaona Yohane pamene akubwera, Yohane ndi amene akubwera mu mzimu ndi mphamvu ya ndani ya Eliya. Akukonzesera anthu kuti kubwere munthu wina amene akukhala ngati ali ndi magawo awiri, kapena munthu amene akuzabatiza anthu mzimu ena ndi chani ndi mphamvu. So Eliya anambatiza, Eliya anakhala ngati no pamene akukwera kumwamba, Elisa anakhala ngati ali ndi magawo awiri a mzimu, right? Yohane asanaphedwe anabatiziratu nani? Yesu. Yohane atakubatiza Yesu chitika chani pa iye? Atanaona mzimu ena ngati nkhondo kubwera pa ndani pa iye ndikukhala pa ndani pa Yesu. Okay, so tikaona mmene Yesu alili, mmene Yesu amabala, Luka 1:35-45 akutuza funo chinthu choyera ichi chidzachita ndani? Mwana wa Mulungu. Pamene Yesu akubwera, Yesu akubadwa ngati mwana amene ali mwana wa Mulungu. So Yesu akubadwa ngati mwana wa munthu, koma atazachita so mwana ndani wa Mulungu. That holy thing shall be called the Son of the Highest, right? So Yesu mmene akubadwa chitika chani? Akubadwa mosiyana ngati mmene ife timabadira. Akubadwa mzimu wake ndi mzimu wa Mulungu utani ulumikizana, Yesu amene. Okay, ndipo chifukwa cha chimene chichi tikutaona tuno Yesu pamene akubatizidwa ndi Yohane chichitika chani? Mulungu akusanulira mzimu wake pa Yesu mapaderadera, cholinga kuti no Yesu akakhale ndi utumiki wina monga ngati yani, monga ngati mneneri wa Mulungu. Okay, tona tuno Yesu ndiye mneneri wa Mulungu.
omaliza. Chifukwa uneneri wa Yesu Khristu ndi wapaderadera ndipo ndi osiyana ndi aneneri onse amene anadza before iyeyo. Chifukwa uneneri wa Yesu Khristu iye atilosera ife zakudza kwa iye monga ngati Nkhoswe, akubweretsa utumiki wina umene anthu ife tonse tikafuna kuyanjana ndi Mulungu tifuna tidzere mwandani mwa iyeyo, ndipo ifeyo tikhala odzazidwa ndi chani? Ndi Mzimu Woyera. Uwu ndi uneneri wa ndani? Wa Yesu. Okay, so tendonene kuna kuno mwangati Elisa anabwera after Eliya, tionanso ndi Yohane pambuyo pake mabwera Yesu. So pali ndithu kufanana kwangapo. Yesu pa Mateyu 14:19-21 anachulukitsa chakudya, tikudziwa anadyetsa anthu ambiri, right? Elisa so naye pa 2 Mafumu chapter 4:42 mpaka 44 zinachitika zimene kuti kunabwera ndithu zakudya, ma first fruits, right? Ndi zakudya zinatani? Zinachulukitsana, anthu onse anatani? Anadya, right? So Elisa ndithu anachulukitsa zakudya. Tikaonanso muno bwino Elisa anaukitsa munthu wakufa, 2 Mafumu 4:34-35, right? Elisa anaukitsa wakufa. Yesu nayenso anaukitsa munthu wakufa, anthu ambiri actually. Marko 5:41-42, achina Lazarus mu Yohane 11, right? Elisa anachiritsa munthu wa nthenda ya khate, tikudziwa nkhani ya Naamani, 2 Mafumu 5:10-14. Yesu naye anaukitsa anthu ayani akhate, Luka 5:12-13. Okay, so tikutaona pali ndithu kufanana kwambiri kwa Elisa ndi utumiki wake andani wa Yesu. Yesu anaenda pamadzi, Mateyu 14:25. Khasu ndi chikwanje kamene mutu wake unagwera m'madzi, 2 Mafumu 6:5-6. And Elisa anamuwuza mnyamata wake, son of a prophet, aponye ndodo, ndipo chinayamba chani? Chitsulo chinayandama, right? So tanaona utumiki wa Elisa ndi wa Yesu zozizo zimene anachita zinakhala zonani? Zofanana, right? Tikaona Elisha anasandulitsa madzi, usati masole. Elisa anasandulitsa mafuta kuti achuluke kwambiri ndi flour, right? Wanzimayi ameneyo kuno, is it flour? Yeah, ndi mafuta. Yes, okay. 2 Mafumu 4:2-6 ndi mafuta ameneyo, sorry, si flour, right? So mafuta ameneyo anayamba kutuluka mu kamene kaka, right? Mafuta anapeza achuluka kwambiri mpaka anakabwereka kwa maneba za mafuta ndochuluka, ndipo anamuzana agulise ndithu anapeza chuma chochuluka zimene ameneyo. Tikaona Yesu Mateyu 17:27 anawuza ophunzira ake, tapita mukagwire nsomba ndipo muzapeza ndalama m'kamwa mwake. So tono Elisa anapanga provide chuma kwa azimayi kuzera mwa mafuta. Yesu anapanga provide chuma kuzera mwa jani? Mwa nsomba ameneyi, right? Okay, tikaonanso even kuchiritsa kwa munthu patali, right? Naamani anachiritsidwa, Yesu so pa Mateyu 8:13 anachiritsanso munthu amene wakhate patali osamukhudza, right? Yomaliza imeneyi, Elisa atamwalira akuyikidwa m'manda, 2 Mafumu 13:21. Munthu wina anali ndithu akuyikidwa amene mu m'manda, kunali nthawi ya nkhondo, anthu anali kuthawa, so iye anali akuponya munthu mmeneyi, right? Atangogunda mafupa a Elisa, munthu anazizimuka ndokhala moyo. Koma tikaona Yesu Khristu anayinso ndi mphamvu even mu manda, chifukwa Yesuyo ngakhale anafa pano anatani? Anauka. So tikaona utumiki wa Eliya ndi Yohane ndi utumiki wofanana, tiona ma parallels. Koma tikaona utumiki wa Elisa ndi wa Yesu ndi mautumikiso otani? Akukhala kufanana. Chifukwa zimene anapanga Elisa izinali ngati double zimene anapanga ndani? Eliya, right? Tikaona Yesu zimene akupanga ndi double zimene anapanga ndani Yohane. Chifukwa Yohane amene akubadwa akuzozedwa ndi Mzimu Woyera kwambira mimba ya amayi ake, right? Yesu pamene akubadwa ati he is that holy thing. Yesu akubadwa olumikizana ndi Mzimu ndani mwa Mulungu, right? Pamene akuyamba utumiki wake zaka 30 akuzozedwa papadera kuti
akakhale ndi mphamvu yokachita machiritso. Tikathawerenga pa Machitidwe chapter 10 verse 37 to 38 akuti no Yesu Khristu anadzozedwa ndi Mzimu Woyera ndi mphamvu nachita zozizwa ndi kuchiritsa. Okay, so tikuona tuno kwambira upabwereza wake Yesu Khristu anadzozedwa kuti akathe kuchiritsa ndi kuchita zodani zozizwa ndi kumasula onse amene anaopsedwa ndi Satana, right? So tikaona papa tiona nawo kuti no iye ndi samale ya zinthu zonse mmene zikufanana. Onse anachiritsa zakudya, onse anaukitsa munthu wakufa, anachiritsa wakhate, anachiritsa patali, anakwanisa kupeza zakudya mu nthawi ino zinayipo zochepa zinachuluka, right? Anatha ndithu kupanga disobey my laws of nature, anatha kuchotsa imfa, right? Anadyetsa anthu ndi zakudya zochepa, komanso palinso mphamvu yakuukitsa angakhale atamwalira, right? So no izi zimene zinachitika. Now ndimafuna tioneno tifike kwa Yesu pang'ono. Tikapita kwa Yesu, Yesu anayankhula mawu ena ake. Mawu ndifuna tawerenge njichewa koma tawerenganso m'chizungu, komano tawerenge njichewa. Yohane 7 verse 37 to 40. So Yesu sanayesa ndi school. Now ndimafuna muone chinthu ichi. Kuchipangano chakale ukafuna kukhala mwana wa mneneri umachita kusiya ntchito yako yonse uzikakhala ndi aneneri aja, right? Elisa anasiya ntchito yake kukhala ndi mneneri, okay? Tikaona ophunzira Yohane anakhala ndi iye. Even Yesu ophunzira ake amasiya ntchito zawo zonse ndi kukakhala ndi nani? Kukakhala ndi Yesu. Koma muone zimene Yesu anawuza anthuwa. Yohane 7 verse 37 to 40. Verse 37. Koma tsiku lomaliza lalikululo la phwando, Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena, ngati pali munthu akumva ludzu adze kwa ine amwe. 38. Iye wokhulupirira ine, monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi ya moyo idzayenda kutulukira mkati mwace. 39. Koma ichi anati za Mzimu, amene iwo akhulupirira iye anati adzalandira. Pakuti Mzimu panalibe pamenepo, chifukwa Yesu analemekezedwa pa nthawi yomweyo. 40. Pamenepo ananena akhamulo, pakumva mawu awa ananena mneneriyo ndi uyu ndithu. Right, so tikawerenga mawuwa Yesu akuwuza chinthu chapadera akuti makosana amene ali ndi ludzu abwere kwa ine amwe, right? Abwere kwa ine amwe. Akamwa achite kanchani mungati mawu achilembo ananena mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake. So Yesu akukamba chinthu chapadera, akukamba za mitsinje ya madzi amoyo adzatuluka yani mkati. Yesu akukamba za experience ina ya mitsinje ya madzi amoyo. Atukoma chicho akukamba za yani za Mzimu amene okhulupirira anati adzalandire. So Yesu akubweretsa a new doctrine no okhulupirira onse akhala ndi yani ndi Mzimu, osati aneneri okha yayi. Okhulupirira onse akhala ndi yani ndi Mzimu, right? So ichi ndi chinthu chapadera. Now ndifuna ndiwerenge chinthuchi muchizungu chifukwa njichwamo. I don't think it's take as many different for the words. During verse 9, but this is spake of the Holy Ghost, which they that believe on him should receive. For the Holy Ghost was not yet given, because Jesus was not yet glorified. So, mawu given you are mu italics. Now, mawu akaida mu italics zimathandiza kuti mawu mu original mulibemo. Mu Greek imene amamasula New Testament mulibemo, sota afufurapo tawerengaso. Kuwerengaso because awa ndete ma translators anachita kuyikapo kuti zipange sense. Matawerenga without translators bias. Let's read. But this he spake of the Spirit, which they that believe on him should receive. For the Holy Ghost was not yet, because that Jesus was not yet glorified. Mwana meaning ya seed. Akutino Mzimu Woyera was not yet, because that Jesus was not yet glorified. Mwanjirena Mzimu Woyera anali asanadze
kukhala mwa anthu monga kalimene akukambira Yesu kuti no pa nthawi imeneyi anthu akakhala tindozazidwa ndi mzimu ena analipo, yes, right? Tikaona achina ndani amenewo, achina Yohane anazazidwa ndi mzimu ena akambira atabadwa, achina Eliya anali ndi mzimu, Elisa, right? Tikaona even ngati David analinso munthu ina anali masukulu aneneri, right? So David analinso munthu ina, ukaona moyo wa David umathaonanso munthu ina amene amatha kuwuziridwa ndi mzimu wa Mulungu. Atachimwa ndi Bathsheba ananena yani, musamechosere yani mzimu wanu. Chifukwa David amakhalanso wina owuziridwa, right? So tona mzimu wa Mulungu nakhala even nthawi ya Genesis 6 mzimu wa Mulungu anali kulimbana ndi anthu, right? So mzimu wa Mulungu umatha kupanga convict anthu, okay? Nthawi ya Nowa ija amene Nowa anawuziridwa kuti akawuza anthu, okay? Tona nato mzimu wa Mulungu unakhalapo. Komano chimene akukamba Yesu apapa panalibepo mitsinje ya madzi amoyo, kuti no mzimu wa Mulungu akhale mwa munthu ngati mtsinje wa madzi amoyo. Ine mazowaza anthu amene amazowa madzi amitsinje ukakhale ndi wa madzi amoyo, madzi samapha iyayi, okay? So chimene chichi panalibepo. So Yesu akuchikamba tino anthu amene azikhala okhulupirira kwambiri apapa akabwera kwa ineyo experience ikhala yamuyaya. So anthu anazinira nenero janduti nduyu, nenero jamakamba Mose ndiye kuti nduyu. Ifate chimene akukamba Yesu apapa ichi ndi chinthu chimene chikufunika chikwaniritsidwe mu pangano yani chatsopano. Ndi chinthu chatsopano chimene Yesu Khristu akuwauza anthu kuti onse okhulupirira akufunika alandire chinthu chimene chichi. Ndi chinthu chimene kwambira kale lonse, kwambira tchimo sichinakhalepo. So muone zimene ophunzira ake a Yesu anavomereza. Tisale tuno Mose anakamba tuno Mulungu anamuwuza kuti ndizakuyesa mneneri monga limene namukisira mu Horemu. Chinachitika mu Horemu ndi chipangano chakale, right? So apapa kubwera mneneri wina amene akuzakhazikitsa chipangano chatsopano. Mu chipangano chatsopano zizikhala motani? Kodi anthu azidaliranso mneneri? Kodi anthu akafuna kuyenda ndi Mulungu tatino akasiye ntchito zawo zonse azikayenda ndi mneneri? Ngati mene Elisa anapangira, ngati mene ophunzira anapangira. Ifana ophunzira aja anachita kusiya ntchito zawo zonse ndi kukamusala ndani? Kukamusala Yesu physically, right? So Yesu pamene akubwera no mungandikhulupirira ineyo nonse muzikhala zazanani ndi mitsinje ya madzi amoyo. Koma ati pamene Yesu akukamba chimene chichi chinthu chinayi chisanakwaniritsidwe. Chifukwa Yesu asanalemekezedwe. Tikamakamba za kulemekezedwa kwa Yesu analemekezedwa atakwera kumwamba. Machitidwe chapter 2 verse 32 to 33 amakamba zoti Mulungu anamuyika Yesu Khristu akhale kudzanja lamanja lake ndi kudzoza iye ndi mzimu woyera, kapena analandira lonjezano lake la mzimu woyera. Ndipo ophunzira anachiona ichi. Ndinkuona kwake ndinkuona tikawerenga Luka chapter 11, tikawerenga Luka chapter 10, tikawerenga Luka chapter 10 anakatumiza ophunzira aja 70. Luka chapter 10 ophunzira 70 aja anapita. Ophunzira 70 aja atapita chinachitika chani? Yesu anawuza kuti ndakupasani mphamvu kuti mukachotse ziwanda mauti, koma mukalekeza uthenga wachani wa ufumu. So ophunzira aja Yudasi analipo panalibe? Analipo, right? Ophunzira anapita ndi kukachita zinthu zija wamphamvu, okay? Chifukwa Yesu anapasa anthu aja mphamvu kuthekera kuti akachite chati, akachite zimenezi, right? Yesu atauka anawuza kuti anapumira, landirani mzimu. Kulosera chinthu chimene chikuzachitika kuti kumachitidwe, kuti akalemekezedwa. Now atha kuwapasa iwo mitsinje ya madzi amoyo. So tikamakamba za experience ya ubatizo mwatsopano, right? Ophunzira aja inde amayenda ndi Yesu, right? Amakhala naye. Koma muona kuti no Petro amene analipo mene Yesu amayenda nawo physically, ndi Petro amene analipo after Pentecost, ndi mapetro awiri osiyana. Tisayere Saulo anamuwuza kuti iweyo ukakhala pakati pa aneneri uzasanduka munthu wina. Petro amene amayenda ndi Yesu amayankhula china chilichonse. Ungakhula mubali kapa sungakhula china chilichonse, right? Kukananso Yesu ndi kutukwananso pamene maphunziro, okay? Komano Yesu atadza mwa iwo mkati mwawo ngati mitsinje ya madzi amoyo pa Pentecost. Mwapita uko mukaene buku la Machitidwe muona no Petro ndi osiyana, wasandulika kukhala wina. Mwachinena mzimu wa Mulungu ndi wa munthu wakhala watani? Wakhala pamodzi.
Pamene Yesu akubwera, Yesu akupangitsa anthu akhale ndi magawo awiri a mzimu. Mzimu wa Mulungu ndi mzimu wa Iye mkati mwa ndani, mkati mwawo, osati malingaliro awo okha pakapena kuwuzidwa kwa kamwa. No. Koma anthu awa akukhala wosindikizidwa ndi mzimu wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu ndi wa munthu akhala pamodzi. Anthu akukhalano anthu obadwa mwatsopano. Kufika potino Petro anali mu Getsemani atabwera anthu atamtengesa anatokesa mpeni kuti abaye. Koma Petro pamene akuwuzidwa ndi anthu akumenyedwa akukaputidwa kuzati usayankhulitse zinali, Petro akuti yani zili kwa inu, koma ife timvera zimene Mulungu akutani akunena. Right? Ife timvera Mulungu kuposa anthu. So muone zimene Petro anayankhulalika pano. Machitidwe chapter 3 verse 22-26 ali yani. Verse 22. Moseyo anati, Mbuye Mulungu adzakuukitsirani inu mneneri mwa abale anu ngati inu. Mudzamvera iye mzinthu zilizonse adzalankhule nanu. 23. Ndipo kudzali kuti wamoyo aliyense samvera mneneri ameneyo adzasakanizidwa konse kwa anthu. 26. Kuyambira ndi inu Mulungu akuukitsirani mwana wace, anamtuma kuzakudalitsani inu ndi kukubwezerani yense kuzoyipa zace. Yeah, so anthu awa chochitika nchani? Chochitika nchinena kuti Mulungu akuukitsa mwana wake ndi kumtuma iye kuti adalitse anthu achotse machimo awo. Komano zimene anena Peter apa Petro akuwauza anthu mneneri uja amene anakambidwa ndi Mose nyenenani ndi Yesu. Mwanjinena Yesu ndiye mneneri wa pangano chatsopano. Mwanjinena Yesu ndi amene kudzera mwa iye tonse tofika ndani kwa Mulungu. Andikuyambira nthawi ya Yesu chochitika nchani? Tionana kuti ndikuyambira nthawi ya Yesu sitikufunika sedete tikaphatikane ndi mneneri wina. Mneneri amene tikuphatikana naye ni nani? Ndi Yesu Khristu basi. And Yesuyo ndi amene akutiuza ife chochita kudzera mwa mzimu wake uli mkati mwa ndani mwa ife. Ndinkone Yesu aonera no pali zinthu zina ndikuphunzitsani koma simungazida ndiye panopa. Koma kazaza nzima zakuphunzitsani inu. Mwanjinena Yesu amene akhala mwa inu, amene angakuzindikiriseni inu choyenera kutani, choyenera kuchita. So ndifuna tiwerenge verse ina kena kuti bwerera salapa. Okay, tiwerenga ni Hebrew chapter 1 verse 1-2. Verse 1. Kale Mulungu analankhula ndi makolo mwa aneneri m'manenedwe ambiri ndi mosiyanasiyana. 2. Koma pakutha pache masiku ano alankhula ndi ife ndi mwana amene anamuyika wolowa mnyumba wa zonse. Mwa Yesu analenga maiko ndi amwamba omwe. Mapana wenepe ati Mulungu amankhula ndi makolo athu kudzera mwa ndani? Mwa aneneri ndi manenedwe ambiri mosiyanasiyana. So ukafuna kumva kwa Mulungu zimachitika zina mwa ndani? Mwa aneneri. Mwafuna kuphatikiza ndi Mose, Samueli, Eliya, Elisa, Yohane, right? Uphatikane nawo, right? Yesu amene anabwera ngati kwamba utumiki wa uneneri ali zaka 30, right? Anthu aja mafunika achite kusiya ntchito za physical akakhale ndi Yesu physically, right? Koma since Pentecost anthu onse okhulupirira akubatizidwa ndi mzimu ena ndi moto. Tikhala ndi phunziro lapadera mzimu ena ndi moto ndi kuti right? Akubatizidwa ndi mzimu ena ndi moto kapena anthu aja akulandira mzimu wa ndani wa Mulungu, right? Mwanjinena sipinja madzi amoyo ukukhala mwa munthu, mzimu wa Mulungu ndi wa munthu ura ukukhala pamodzi, right? Pakuti pa masiku ano analankhula ndi ife mwa ndani? Mwa mwana wake. So Mulungu alankhula ndi ife kudzera mwa ndani? Mwa mwana wake amene ali ngati mneneri wa pangano chatsopano. Yesu ndi amene akukhala mwa ife, osati yekha komanso ndi ndani? Ndi Atate wake. So tikulandira mzimu wa Mulungu ndi wa mwana wake. Kudzera mwa mwana wake tikulandiranso chigonjetso cha tchimo, tikulandiranso kubadwanso mwatsopano.
right? So ichichi ndi njira paderadera chimene Yohana nazo amene akudza pa mbuye pa ine akuzabatizani ndi mzimu ndi mphamvu ndi wakuposa ine. Muone Luka 16:16. Kodi ifeyo lerolo anthu ambiri amakhala akufunisisa amve cholinga cha Mulungu pa moyo wawo, ndi amapita kwa maprofeti kukafunsa kodi ndiyenera kuchita chani. Luka 16:16 ali yani. Verse 16. Chilamulo ndi aneneri analipo kufikira pa Yohane. Kuyambira pamenepo unalalikidwa uthenga wabwino wa ufumu wa Mulungu, ndipo munthu aliyense akangamire kulowamo. So tikamaona season ya achina Eliya, season ya achina Mose, season imene kodi tizikhalanso tikufunisisa kuti tipite kwa mneneri akatiuze zoti cholinga cha Mulungu ndi chani pa moyo wathu, right? Kapena mukamawerenga Bible mukufunikiranso mzimu wa mneneri amene ali ndi kuthekera zikumasula ali mu Bible. Chifukwa ukaona ujeni ndakhapo ndikukambirana ndi makosana angapo kuti mwana izi Bible lili straight pa nkhani akuzati no asogolera wacho awo ndi aprofeti kapena ndi apostle akuza no pastor never taught us this way akuza no aneneri anga sana akuze choncho. Why? Chifukwa akukhulupirira kuti ndi mneneri ndeti Mulungu amuze mawu ake ndeti chinesi imene anganene ndi cholondola basi, right? So anthu ambiri pano amatha kupanga reject mawu a Mulungu chifukwa mneneri wina wake wauza kuti mawu afuna athandize chakuti. No, panopa Mulungu atiyankhula ife kudzera mwandani mwa mwana wake. Andi chilamulo ndi yani ndi aneneri zinalipo zimakakamizidwa pa anthu kufikira nthawi ya ndani ya Yohane. Kuyambira nthawi ya Yohane panopa chimene chikukakamizidwa kwa anthu chiliyani ndiye uthenga wabwino waja pa ufumu. Panopa pa kagulu ka anthu ena akamauza anthu no you know what apapa ndeti mungangati anthu a Mulungu anasiya zonse ndimusatira Yesu ndetinso anthu a Mulungu panopa asagwirenso ntchito ineyi yosasepereso ku sukulu angosatira Yesu. Yes, zimene zinayi zoyenera ifatano inali nthawi yani ya uneneri, right? Koma panopa alisakulandira yani mzimu wake, right? Ine ngati ndifuna nisake Mulungu sizoti ndeti ndichoka pano ndikakhala kuphiri kuna anga imene anakhalira Yohane. No, right? Ngati ndifuna nisake Mulungu ndikhulupirire wani. Ngati ndakhulupirira ndilandira ya mzimu wake. Ngati ndilandira mzimu wake ndeti ndilandira ya ufumu wake ndeti chimene ndizilalika kuna wonse ndingapite ine, right? And akutuza ife today ife tilowe muti menemo. So this idea, right, tikaona ku Pentecostalism, not aliyense ali ku Pentecost, kuma Pentecost ndi ayo nchomano gulu lalikulu kuma Pentecost ndilo kuti lina matiridwa ndi kaganizira amene kakuna tuno nthawi ya Mose anayi Mose amene amayankhula kwa Mulungu, Eliya, right? Ngati wena ombira anene kuti khulupirira aneneri ake ndipo muzakhazikitsidwa, right? Stephen panopa anthu amene atino aneneri alipo panopa ndeti ndi amene chimene semana kuyankhula ndeti amuyankhulira ndani akumuyankhulira Mulungu. Komayi sichoncho yayi panopa chilamulo ndi aneneri zinalipo kufika nthawi ndani Yohane. Koma panopa chichitika nchani aliyense akutumikira ndani ni mzimu wa Mulungu. Tawerengana mayene payani pa Chimbuzi chapter 4 verse 5. Mwereka Chimbuzi 4 verse 5 tuone kuti zinachitika nchani. Verse 5. Ndipo mu mpando wa chifumu mudatuluka mphenzi ndi mawu ndi mabengu. Ndipo panali nyali zisanu ndi ziwiri za moto zoyaka ku mpando wa chifumu, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. Yeah, so tikaona mwene Mulungu amalamulira kudzera mwa mzimu wake, right? Mpando wa chifumu tikaona panopa president amalamulira kudzera mu constitution, okay? Kodi Mulungu amalamulira kudzera modani kukuza zochita? No. Mpando wa chifumu kuli mizimu isanu ndi iwiri. So mwanjirena Mulungu ali kumwamba inde komano akupezekanso pena losozera mwachane mwa mzimu wake. Mpando wa chifumu upanga extend konse kumene anthu amukhulupirira iye ndi kumulandira iye, right? So ichi chimene chinalipo kumwamba angelo onse amalamulira kudzera mwa mzimu wake, right? Koma since tchimo lidadza
nakhala ngati mzimu wa mulungu ndi wa munthu arani walekana. Komano Yesu atadza pa dziko lino lapansi anadzachotsa tchimo limeneli, tchimo la dziko lapansi, kulekana kumene kunalipo kwa mulungu ndi munthu. Atachotsa kulekana kumene kuko, Yesu apanganso chinthu china chapadera, akutipasa ife moyo wake, right? Moyo wake umene unalumikizana ndi mulungu akutipasa ife kuti ife tikalumikizanso ndani ndi mzimu wa mulungu. Terengani Chivumbulutso 5 verse 6 mpaka na 10. Verse 6. Ndipo ndidaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi, ndi pakati pa akulu, mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa, wokhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri, ndi maso asanu ndi awiri, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumidwa ilowe m'dziko lonse. Verse 9. Ndipo ayimba nyimbo yatsopano ndi kunena, muyenera kulandira bukhulo ndi kumasula zizindikiro zace, chifukwa mwaphedwa, ndipo mwagulira Mulungu ndi mwazi wanu anthu a fuko onse, ndi manenedwe onse, ndi mitundu yonse. Verse 10. Ndipo mudawayesa iwo ufumu ndi ansembe kwa Mulungu wathu, ndipo achita ufumu pa dziko. Yes, mwana nkhanija. So chifukwa Yesu Khristu anachotsa tchimo la dziko lapansi, anakwera kumwamba. Chifukwa Yesu Khristu mwana wankhosa uja akutipasira maso 7. Maso 7 akuyimira yani omnipresence, akuyimira kulemekezera kwa Yesu Khristu amene akukhala pakatikati pa mpando wachifumu wa Mulungu. Ndi Yesu Khristu atha kutumizanso mzimu wake kwa ifeyo, umene mupezeka umoyonso wolungama wa Yesu Khristu, chigonjetso cha tchimo, ndipo ife tikubadwanso mwatsopano. Koma pamene tabadwanso mwatsopano, akuti Yesu ife tikhale ufumu wa Mulungu. Mukuona? Nikoyenesa kwamba chilamulo ndi aneneri zinalipo kufika nthawi ya Yohane, koma kuyambira tsopano tikulalika za za ufumu wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu ndi mzimu wa Mulungu uli mwa ndani? Uli mwa inuyo. Ndi mtsinje wa madzi a moyo wace uli mwa ndani? Uli mwa inuyo. Terengani 102 verse 27. 102 verse 27. 27. Ndipo inu kudzoza kumene munalandira kuchokera kwa Iye kukhala mwa inu, ndipo simusowa kuti wina akuphunzitseni, koma monga kudzoza kwace kukuphunzitsani za zinthu zonse, kukuphunzitsani kwa zinthu zonse, ndipo kuli kuona, sikuli bodza ayi, ndipo monga adaphunzitsa inu mukhale mwa Iye. So kuti tikhale mwa Mulungu tikufunikanso mneneri pakati pathu yankhulanga kuti ayi, kuti mukhale mwa Mulungu mukufunika mzimu woyera ukhale mwa ndani? Mwa inu, right? Ndi fotokoza motani, ineyo sindikukuphunzitsani inu, no, right? Tikupanga ma presentations awa, mzimu woyera ndi amene akuphunzitsani inu. Chinthu chimene mzimu wanu umasusana nacho simungachilandire. Koma ngati mzimu woyera ali mwa inu, andi mzimu woyera ali mwa ine, andi ineyo ndawerenga zinthuzi, Mulungu andiwuzira kuti ndi ichichi chimene ufunika kuphunzitse, andi mzimu woyera alinso mwa inuyo chinthucho muthapeza marani mwachilandira, right? So chinthucho mukachilandira chikhala chanu chifani mzimu woyera ndi amene waphunzitsani. So tionana kuti no panopa mmene zimakhala kuchipangano yakale, tino mneneri wanena ABC ndetiwe ukachitenso zomwezo. Tionana kuti anthu ambiri akufika no pomachita monga ngati muchipangano chakale, right? Kumano pano patili mchipangano chatsopano anthu ngati kuli mphatso ya uneneri, right? Tikalenga Efeso chapter 4 verse 10, 11, 12, 13 ambato zafuno anapasa ena kuti akhale aneneri, anapasa ena kuti akhale aposo, ena akhale maevangeli, ena akhale abusa, ena akhale aziphunzitsi. Mwamva? Anapasa ena akhale aneneri, aposo, maevangeli, azibusa, aziphunzitsi, kufikira nthawi yake iti. Ati kufikira tonse tikakule pa sinkhu ndi chidziwitso cha Yesu monga ngati mwana ndani wa Mulungu. So mphatso zimenezizi ndizonena kuti no zikatengere akhristu kuti akakule ndi kukazindikira ndani? Yesu Khristu. Mwana nkhaniyo. So mphatsozi zinakhala ngati zasintha.
Ku chipangano chakale mphatso ya uneneri imakhalapo cholinga kuti inuyo nonse mufuna mukamve zimene Mulungu akutani akufuna kuti inu muchite anything mumapita kwa nini. Kuona chipangano chatsopano mphatso ya uneneri, mphatso ya mphunzitsi, mphatso ya ubusa, mphatso ya evangeli, mphatso ya apostoli, mphatso zonsezi nzonena kuti anthu akamudziwe ndani, akamudziwe Yesu, ndipo akamudziwa Yesu ndoti anthu amene awa afika kuti atani akula. Right? Tikenge Ahebrew chapter 6 verse 1 masika musimu anawuza inu pa nthawi yoti mufunika mukhale aziphunzitsi, mufunika wina sakutani akuphunzitseni. So tikaona pakati pa anthu a Mulungu 1 Korinto 12:7 amakamba tuno mphatso zimenezi zinapatsidwa kuti zikadalitse anthu chani, anthu onse. So mphatso za Mulungu panopa zikupatsidwa kwa anthu ake kuti zikadalitse chani, anthu onse, kuti anthu onse akamudziwe ndani, akamudziwe Mulungu. Right? So tikuona tuno inde panopa patakaso uneneri pakati pathu, komano emphasis, right, on gift imene nalipo ku chipangano chakale ndi chatsopano ndi zosiyana. Okay? Malachi 4:6 atuno ndipo adzabwezera mitima ya atate kwa ana ndi mitima ya ana kwa atate awo kuti ndisafike ndi kukantha dziko lionongeke. So Eliya woyamba anatembenuza anthu kuti akamudziwe ndani, akamudziwe Mulungu. Right? So Eliya woyamba anatembenuza almost 7,000 kudzera mwa ana aneneri. So atate wawo anali ngati Eliya, ana aneneri anali ngati ana. Right? So mitima ya anthu inakhala ngati yaphatikana. Elisa same thing. Right? Tikaona Yohane anatembenuza mitima ya anthu. Right? So anali ma disciples ake amene anatembenuka kwa iye ndipo iye anatembenuka ndani kwa iwo. Right? Pamene tikubwera ku mapeto a nthawi pafunika pakhalenso Eliya wina. Okay? So Eliya womalizira ndiye uti Yesu musayalale tinaona kale last time Malachi chapter, okay, ndikuwerenga Mateyu chapter 11, ndikuwerenga mwanjangu fera nthawi yathu bepano kwambiri. Mateyu chapter 11, Mateyu chapter 11. Okay, Mateyu chapter 11 verse 12 akuti no, ndipo kuyambira masiku a Yohane M'batizi kufikira tsopano lino ufumu wakumwamba uli ukangamizidwa, ndipo ukangamirawo aukwatula ndi mphamvu, pakuti aneneri ndi chilamulo chinanenera kufikira panani pa Yohane. Okay, zimenezo tazifotokoza. Okay, tione pa verse 11. Yes, Mateyu 11 verse 11. Indetu ndinena kwa inu, sanoke akubadwa mwa akazi munthu wamkulu woposa Yohane M'batizi, koma iye amene ali wochepa mu ufumu wakumwamba ankulira iye. So Yesu anakamba zino anthu amene ali ang'ono mu ufumu wakumwamba ankulira ndani, ankulira Yohane. So tizoona tuno anthu amene alandira ufumu wa Mulungu, especially anthu amene ali kumapeto a nthawi, ndi amene akubwera mu mzimu ndi mphamvu ya ndani, ya Eliya. So Yesu anakamba tino chilamulo ndi umboni zinalipo kufika nthawi ya Yohane. Mwana kuyambira pano kupita uko tiwalina ndi anthu ndi ufumu wa Mulungu. Okay? So mwanjirena kumapita nthawi kukhala gulu la anthu limene zilalira za ufumu wa Mulungu. Anthu amene wawa ndi amene atakhala ngati Eliya wotani womaliza. Chimodzimodzi ngati Eliya atalalika uthenga wake kunabwera Elisa amene ali ndi magawo awiri a mzimu. Chimodzimodzi ngati Yohane amene amalalika, Yohane atalalika sanachite masomphenya, sanachite zonse zinazi zonse, koma Yohane anawuza zinatanya mizimu. Right? Yohane atalalika kunabwera ndani, Yesu. Okay? So kumapita nthawi kufunika kubwere utumiki wa Eliya womaliza. Utumiki wa Eliya womaliza amenewo ukhala mwa anthu amene ali akulu kuposa Yohane ifati ndi ali amu ufumu. Anthu amene akamalalika chipangisa tino chimaliziro chitani chidze, chimaliziro chidze. Okay? So tona nawo tino anthu amene wandi atiwo. Okay? Tipite kumapeto ndithu kwa phunziro lathu. Chimosi chapter 10 verse 10. Okay? Chimosi 10 verse 10 tenengani ndi 11. Verse 10. Ndipo ndinatenga kabuku m'dzanja la mngelo, ndipo ndinakadya, ndipo kanali mkamwa mwanga kozuna ngati uchi, ndipo pamene ndinakadya m'mimba mwanga mudawawa. 11. Ndipo ananena nane, uyenera iwe kuneneranso pa anthu ndi mitundu.
ndi manenedwe ndi mafumu ambiri. Moyo na nkhanija so akuti Yohane akuimira ine ndine naona kale zimenezi. So Yohane akutenga buku ang'ono kamene akuimira buku la ulosi imene kanena ilo buku la Daniel ndi vumbuluso, right? So kabuku amene aukaja pamene aukaja reka kuoma nkamwazi mimi makuwa ndi Yohane akuzana unenereso uyenerayo kutani uneneraso tisalo tuno anthu akali amene amakhala ndi mzimu wa Mulungu amakhala mawu ndotani ndiuziridwa. So kabuku kamene kaka kaulosi sikamamveka ayi komano anthu a Mulungu mapeta anthawi pamene akukaja kabukuka akutha kukamvesesa ndiyani anakamba kuti no mapeta anthawi nzeru zirani zachuluka. So nzeru pamene zachuluka Yohane amene akuimira ine ndinu mu nthawi yathu ino akuzidwa kuti uyenereyo kutani kunenereranso. So kunenera kumene kuchitika apapa ndikunena kuti no anthu afunika akayankhulenso zani zakabukuka. Andi tikaona kabuku amene kaka kakumasulidwa kwambiri mu chivumbuluso kuti tikamvesesa ufumu wa Mulungu ndi ufumu wa chirombo, right? Tuone kukwanisidwa kwa ulosi umene ukuchitika pa Chivumbuluso 11 verse 3 and 6. Tuwerenga amenepo. Verse 11. Ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri ndipo zidzanenera masiku 1,000 ndi 200 mphambu 50 zovala chiguduli. Verse 6. Izo zili nawo ulamuliro wakutseka mmwamba isagwe mvula masiku achinenero chawo, ndipo ulamuliro zili nawo pamadzi kuwasandusa mwadzi, ndi kupha dziko ndi miliri uliwonse nthawi iliyonse zifuna. Tikaona mboni ziwiri zikuimira mautumiki awiri monga ngati Malaki anakamba kuti mukumbukire chilamulo cha Mose mukumbukire Eliya mneneri wanga, right? Mose anali mneneri amene anakumana pakati pa Mulungu ndi nani ndi munthu, right? Anapatsidwa malamulo onse okhuza kayendesedwe ka ufumu wa Israeli kuti ukhale mbali ya ufumu mafumu obadwa ngati munthu mene ulili upangire circumcise tsiku la namba 8 uzisunga mafeast etc, right? Tikaone Eliya ndi amene anatembenuza anthu kuti abwerere kupembedza kuona kwa ndani kwa Mulungu, right? So tikaona mapita nthawi tikaona apapa verse nene amene anapangisa mvula isagwe pa dziko lapansi ndi ndani ndi Eliya, okay? Tikaona nene amene anapanda miliri ndi dziko ndi yani ndi Mose ku Egypt, okay? So tanaona tuno kumapita nthawi mboni ziwiri kapena utunthu wa mboni kapena gulu la anthu imene zachitira umboni za uthenga umenewo, okay? Izamwaze uthenga pa dziko lapansi kwa zaka 3.5 nthawi ya chisauso tinaona kale zimene zimaphunzira mbuyomo. So uthenga umene uzapita ndi mphamvu komano upita mu mphamvu yake itiyo ukaleka za ufumu wa ndani wa Mulungu. Andi uthenga umenewo ndi uthenga wa Eliya wachingati wachitatu, okay? Andi ndi kubweranso kwa Eliya kwachitatu pamene uchitika mdziko lapansi, andi ndi kubweranso kwa Mose. Fani Mose anali mneneri amene anapereka malamulo mwanjira uthenga umene pamene ukupita uzakhala uthenga umene wasindikizidwa kwambiri pa mawu a Mulungu. Andi uzakhalanso uthenga umene wasimikizidwa muzozizwa kapena anthu azakhala tuno asanulidwa ndi mzimu wa Mulungu mwapadera, okay? Tikamakamba chimenechi tikukamba za kusimikizira payani pa mphumi, right? Kusimikizira pa mphumi ndiyo yani pano anthu tabadaso maso pano tilandira moyo watsopano kumene malingaliro athu ngati omwe mamuwa kumonera zinthu zolaula kapena umagonana ndi anthu umapanga zinthu zachibwanabwana kapena beti kapena chani, right? Ukakhala wabadaso maso pano zinthu zimatha kubweranso malingaliro zimakhala zili pompobe, right? So pamene wabadaso maso pano malingaliro kusintha inde, yes? Mwanetha zimazino ukupanga zinthu lakwika zimene ukapanga kale chifati zili kuti umu. So anthu azakhala asimikizira payani pa mphumi kuti sangatani sangachimwezo. So kodi kuti nizapereka mphamvu kwa ndani kwa aneneri anga. Ndi chifukwa chani anthu akukambidwa tuno mboni ziwiri ndi aneneri. Mukalenga verse Chivumbuluso 11 verse 4 tinaona kale amakamba tuno mboni ziwirizi ndiye chani
ndi pena ndingopita kumwe changu kuti tisamenye misquote chimuso 11 verse yaka 4 pamene akamba no mboni ziwirizi ndiyo nyali ziwiri kapena mboni ziwirizi ndiyo mitengo iwiri ya azitona, right? Tikaona ku chipangano chakale mitengo iwiri ya azitona imemira Zerubbabel ndi Yoshua, right, amene ali pa Zechariah chapter 4. Okay, so tikaona mboni ziwiri zimene akuzunza zikatani zikanenerereso zikubwera monga ngati mwandani mwa Mose ndi Eliya, right? So kunenerera ndiyo ndiwe neneri, right? Kumana anthu awa ndi anthu onena kuti no ali ndi mzimu wa Mulungu wapaderadera and akupita kukalalika ndi mphamvu in the same sense yoti no anenera chipangano chakale amakhala azadani mzimu woyera ndipo akukala apana akukanenerera anthu awawa azakhala onena kuti no asinizina ndi mzimu wa Mulungu wamkulu wawo ndipo chinense chimene angayankhule chinense chimene anganene ndi uneneri chifukwa no asinizina mapaderadera. Okay, now chijana akamba Mose kuti no zidakakhala kwa Mulungu kuti anthu onse asinizina ndi anini mzimu wake ndipo anthu onse akhayenera. Taona ndi pa Chimuso chapter 12 verse 5 mpaka 17. Chimuso 12 verse 5 mpaka 5 verse 10 ndi 17. Chivumbulutso 12 verse ya Werenga 5, 10 ndi 17. verse 5. Ndipo anabala mwana wa mwamuna amene adzaweruze mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo. Ndipo anakwatulidwa mwana wace amuke mwa Mulungu ndi kumpando wachifumu wace. 6 you said 12 Werenga 10 ndi 17. Okay, verse 10. Ndipo ndinamva mawu aakulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi malamulo a Khristu wace, pakuti wagwetsedwa wonenera abale athu, wakunenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. Verse 17. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi, nichichoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu ace, amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. So tikaona history, of course history tiona mapaderadera kumano pamene tikuseka Chimuso chapter 11 mafuna nena kuti Yesu Kristu alakera kumwamba. Okay, tikerenga Chimuso chapter 12 verse 15 naikada mchizungu kuti amasule nchichewa tonana kuti no ati mwanayo anakwatulidwa kupita kwa Mulungu ndi kwa mpando wake wachifumu. Okay, mawu kuti tuwa anaonjezeredwa. So Yesu Kristu titonana anakwatulidwa kwa Mulungu ndi kwa mpando wake. So Yesu Kristu alakera kumwamba anapita kumpando wake wachifumu wa Mulungu. Chifukwa chani? Chifukwa Yesu Kristu pa nthawi imeneyo anali mwana wankhosa chabe, analibe maso asanu ndi awiri, nanjirena sanali anointed. Okay, kuti atha kukhala pena paliponse, right? So pamene Yesu Kristu akwera kumwamba ukakhala pa mpando wake wachifumu wa Mulungu wazozidwa ndi mizimu isanu ndi iwiri, right? Tisana ku mpando wake wachifumu kuli nyali isanu ziwiri zimene zikumira mzimu wake wa Mulungu, right? So tikaona pamenepa tiona Yesu Kristu pamene akwera kumpando wake wachifumu zikuthana zoti Yesu Kristu akuzozedwa mwanjira na Yesu Kristu amba kulamulira monga timene Mulungu amalamulira. Pamene wa verse 10 kuti no zafika no chipulumutso ndi yani ndi ufumu andani wa Mulungu, right? Luka 17 verse 20-22 anatuza Efeso tuno mzimu wa Mulungu kali mwandani, so ufumu wa Mulungu uli kali mwandani mwa inuyo, right? So apapati una tuno mzimu wa Mulungu amene ukudza mwa ife tulandira chipulumutso, tulandira sema ufumu wa Mulungu. Mukuona menewe ndi pamene tikuseseka mmusimu chinjoka chikukwiya ndi mkazi ndi kuchita nkhondo ndi otsala mbewu yake. Paja mbewu ndi ndani? Yesu. Otsala mbewu ya Yesu ndi ati anthu amene awa ali ndi umboni wa ndani wa Yesu Kristu.
Okay, so tifuna tikaone kuti umboni wa Yesu Khristu ndi chani, chifukwa tino kumapeto nthawi ichichi chikufunika chichitike, andi tikaona nkhondo imene chinjoka chochitika ndi anthu a Mulungu ati anthu a Mulungu, right? Chinjoka chochitika nkhondo ndi anthu a Mulungu amene ali ndi ufumu wa ndani? Wa Mulungu, ali ndi Yesu mkati mwa anthu, right? So ufumu wa Mulungu, kingdom of our God ndi chani? Ndi awa ali ndi mbewu ya mkaziyo, chotsala cha mbewu yake. Yesu Khristu ali kumwamba inde? Yes, Yesu ali kumwamba apa, right? Yesu ali kumwamba, kumanda ali pa mpando wake wachifumu, mwanjena mzimu wake uli mwandani? Mwa ife. So chikudza kwa ife ndi chani? Chikudza kwa ife ndi chipulumutso ndi ufumu, right? Chifukwa tino awa atumiza mzimu wake, right? Now pachifukwa ya chimene chichi pa dziko lapansi pano pali mbewu yake ya mkazi yasala, mbewu ndendani? Ndi Yesu. So Yesu akusalabe pa dziko lapansi pano kudzera mwa anthu amene amulandira, kudzera mwa anthu amene alandira ufumu wake. So chinjoka chochita nkhondo ndi otsala mbewu yake, mbewu ndi Yesu. So Yesu akusalabe pakati pake. So anthu amenewa ali ndi mzimu wa Mulungu, ali ndi ufumu wa Mulungu, right? Ndiye mafuna tione kuti kamakamba za umboni wa Yesu Khristu mutiwerengera Chivumbulutso 19 verse 10 ndi Chivumbulutso 22 verse 9. Chivumbulutso 19 verse 10. Verse 10. Yeah. Ndipo ndinagwa pamapazi ake kulambira iye, ndipo ananena ndi ine, tapenya, usatero, ndine kapolo mzako, ndi mzawo wa abale ako, akulankhula nawo okhala nawo umboni wa Yesu. Lambira Mulungu kuti umboni wa Yesu ndiyo mzimu wa chinenero. Ina ndija 22 verse 9. 22 verse 9. Verse 9. Verse 9. Ndipo ananena kwa ine, tapenya, usachite, ndine kapolo mzako, ndi mzako wa abale ako aneneri, ndi waiwo akusunga malamulo, ndi waiwo akusunga mawu a buku ili. Lambira Mulungu. So tikaona amene baba tumvesapo kuti chani? Tumvesa kunena kuti kumapita nthawi kula anthu amene akutchedwa Eliya wachingati? Wachitatu, right? Anthu amene awa pa Chivumbulutso 12 verse 10 ndi amene asanduka Eliya wachitatu chifukwa alandira ufumu wake. Just izi zikuchitika Yesu atakwera kumwamba, ufumu wa Mulungu wadza kwa iwo, right? Komano kumapeto kwa nthawi, right? Chivumbulutso 12 verse 10 ndi kumayambiriro Yesu atakwera kumwamba, chipulumutso ndi ufumu wadza, right? Komano izi zikulandira kwa ufumu wake sizinasiye. Aliyense amene wabadwanso mwatsopano akulandira ufumu wake, right? Komano kumapeto kwa nthawi otsala mbewu yake akuchita nkhondo ndi chinjokachi, open warfare. Mwanjira yotani? Akuti kukhala ndi umboni wa Yesu. So umboni wa Yesu aruza ifere ni mzimu wa chinenero, right? Umboni wa Yesu ndi mzimu wa chinenero. Kodi umboni wa Yesu umene mzimu wa chinenero uli mwa munthu mmodzi? Mukaona Chivumbulutso 22 verse 9 akuti akutuza ife nayo kuti pa Chivumbulutso 19 verse 10 akuti ine ndine kapolo mzako, ndiwo ndi abale ako amene akukhala ndi umboni wa Yesu. So ngelo akumuza yana ndakusandira mbire ine ndiwe ndife akapolo pamodzi, iwe ndi ine, right? Ndi pamodzi ndi abale ako amene ali ndi umboni wa Yesu, right? Tikaona Chivumbulutso 22 verse 9 muone zimene alankhule ngelo. Anamuza usandipembedzeni, ife ndi akapolo pamodzi ndi abale ako ndani? Aneneri. Mwaona pamene abale ako andani? Aneneri. So tikamakamba za aneneri awo ndi anthu amene ali ndi umboni wa ndani? Wa Yesu Khristu. Umboni wa Yesu Khristu ndiye chani? Mzimu wachani? Wachinenero. Osati mneneri komano aneneri. Mwachinena kumapita nthawi anthu amene atakhale ndi umboni wa Yesu apa, remnant of a seed, umboni wa Yesu ndi anthu amene ali ndi
ndi abale ndi amene ali ndi chani umboni wa Yesu, right? Amene ali ndi umboni wa Yesu ndi abale amene ali ndi mzimu wachinenero. Abale amene ndi atiyo, abale amene ndiye chani aneneri. Kutuza ife yani kutuza ife nena kuti pamene tikupita mapita nthawi, especially pamene tikulowa mu the final crisis, zija zimene ananena Mose kunena kuti ndidakakonda anthu onse akhale aneneri ndipo Mulungu ayike mzimu wake pa iwo. Zikwaniritsidwa. Inde zinakwaniritsidwa pa Pentecost kunena kuti anthu a Mulungu anayamba kukhala ndi mzimu wake. True, right? Komano pamene tikupita mapita nthawi, especially pamene tikulowa mu nthawi ya nyengo ya chirombo, right? Zichitike ndi izi. Anthu satha kumakumana so mabuilding mwinaso online iso izasiya ifika tinositha kugula bado ndi zina zotero, right? Komano anthu a Mulungu azakhala, mpingo wa Mulungu uzabwerera kumene zinalili kale kuti anthu a Mulungu amakhala m'manyumba ndi zina zotero, right? Anthu a Mulungu azakhaso ndi mphatso imene yapadera ya mzimu wachinenero, right? Kuti Mulungu azatha kuza makosana nyamukana mupite mwakuti etc, right? Ngati mene zimakhala mu the Acts of Apostles, kuti amatha kungozida Petro choka pano kaende Philip, right? Kapena kumuona ndithu ngelo kuti no wabwera kumusegwera ndende kumapita kumayenda motero, right? That gift zijazoto no ndani Petro chifata anthu amalumikizana ndi ndani ndi Ayuda okhaokha kumano kuuzida mapadera kuti makosana apapa mukakumananso ndi anthu achikunja sizoti ndiodesedwa yayo masomphenya na Petro achi. So zonse zija zibwezeresera pakati pa anthu a Mulungu. Chifukwa tikupita mapita nthawi anthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu ena ali m'magrupu osiyanasiyana etc, right? Mulungu afunika atenge anthu onse ayike pamodzi. That's why pafunika mapadera pazakhalenso this gift of prophecy kubwezedera pakati pa anthu a Mulungu kuti ndithu anthu ake akhale akuyenda mu nthawi imene lemba la chilombo layikidwa. So izi ndi zisisi zina zimene Mulungu atiyikire pakati pathu kuti tikathe kuzindikira chimene chili mkudza ndi kukayima nji pamaso ake. Kuthokoza Mulungu chifanane nafe mpaka kufikitsa mapeto aphunziro lathu. Kuthokoza kuti munali nane mpaka kumapeto, angakhale nthawi ikhala ngati tayilowa kwambiri, komano ndikuthokoza Mulungu kuti tinali limodzi mpaka kumapeto. Tiseke maso tipemphere kenako tikhala ndi study yathu ina 10 o'clock ya chizungu. Tipemphere. Ambuye tifuna kuthokoza napadera ifa yachisomo chimene mwatipasa. Kuthokoza kuti mmatikonda ndipo mmatimvera nthawi zonse. Pemphani mukadalitse wina aliyense amene anapanga join, mukadalitsenso ndi anthu amene anaonera masiku ali mkudza. Mudalitse ntchito yanu ndiyopitiriza ndi kuyikweza m'dzina la Yesu Khristu pemphera. Amen. Right, so next week ndiyoti tizakhala tikulowa mu Chimusi chapter 12. Chimusi chapter 12 tikhazikisapo ndithu muna maphunziro 4 or 5 a Chimusi chapter 12 atino ndi chapter chokuya kwambiri chimene tifuna ndithu tilowepo. So zimene mafuruza kuti Wednesday by 7 p.m. tikhala kubiza maphunziro awa. Ndeti Saturday so bama 7 a.m. tizikhala 7 p.m. Wednesday, 7 a.m. Saturday. Mudaliseni. Sinzanga ndana fuso kamene ndimanga.